Skuridat. Ken ta esun ku tin poder pa sana? Ken por obra gran milagernan? Ken por kibra tur kadena i tumba murayanan? Un bunita canción cu nos ta abri cune riba e djaweps mainta aki. E yama Bo Grandeza. Rutsaida van Heiningen esey ta e cantante anto e ta nobo nobo. Nos ta bay tin mas di esey den edicion aki. Moro bon dia, bon bini hunto cu nos den edicion di Moro Bon Dia pa djaweps 13 di augustus 2026. Contento cu bo scohe Tele Curaçao? Pasobra aki bo abri bo mainta riba un nota positivo, ke bon vibra, bo mester lanta, gloria curpa, yama Dios danki cu bo tin un dia mas pa logra bo metanan. Si, pasobra cada un dia bo tin cu wak como un oportunidad pa bo dal un stap, maske e stap ta chikitu, pero bo tin cu dal esi. Bon, masha importante mes pa cada dia bo traha riba locual cu bo ke. Bo ke logra, netamente. Anto, no wòri ku e piedranan ku ta presentá riba bo kaminda, pasobra e piedranan ei ta prueba pa hasi bo poko mas sabí, pa hasi bo mas resistente, mas resiliente, i tur e diferente norma i balornan nesesario pa bo por logra. Ei, ta hopi kos nos tin pa kompartí ku bo riba e djaweps mainta aki. Kuminsando ku notisianan positivo, ta bai tin un eksposishon di nos artistanan Lokal. Esaki ta artistanan ku ta traha ku heru. Bo kuminsá pensa kaba. Anto artista ku ta pinta. Sí, nan ta bai tin un eksposishon huntu. Masha masha bunita mes ku nos ta bai konta bo di dje mas aki ratu. Di otro banda Kopa Kòrsou a ranka sali den oranan di ayera. I tin otro nota mas tambe den e área positivo. Entre otro, nos tin un produkto lokal ku a gana un premio internashonal. Sí, no ta bisa bo ta kiko ainda, pero nan a gana un premio te na San Francisco, aya na Merka. No hasi wega, ke menta kosnan grandi nos komo pais Kòrsou i nos empresanan i nos empresarionan ta keda logra pa nan mes i tambe pa Kòrsou. Riba tereno lokal nos tin e protesta ku tabatin den oranan di ayera relashoná ku e preis ku a subi pa tur e bendedónan, tur e empresarionan papiando di esei den Plaza Rondó òf Marshe Rondó tambe manera nos ta yam'é. Kòrda bon ku pa basta tempu e marshe aki ta den rekonstrukshon, nifikando ku e bendedónan ta pará nèt riba e Plaza Papa Godèt einan. Pero awor nan tin ku bai bèk despues ku dia 20 di ougùstus awor e plaza aki a abri bèk pero preis a subi anto tin algun regla nobo ku nan tin ku tene kuenta kuné pero nan no ta muchu di akuerdo ku e parti aki. Nos ta bai tin e informe ei pues pa bo. SVB ta informá ku tur su pashèntnan ta ok aya na Colombia. Tin algun na Bogotá, algun na Barranquilla. Esnan na Bogotá a sinti moveshon sí pero no tin niun daño struktural. Ni niun persona heridá. Di otro banda na Barranquilla, komo e ta un tiki mas leu for di e episentro, no tin ningun daño registrá. No a sinti práktikamente nada tampoko. Kòrda Barranquilla ta un tiki mas na kosta, no? Un tiki mas, nan ta bisa, kosteño aya na Colombia. Di otro banda nos tin mas nota riba tereno lokal, entre otro un update di Servisio Meteorológiko di Kòrsou relashoná ku e disturbionan riba Atlántiko. Sí, pasobra awor e nòmber C. Ta bira realidad, pero nos ta vigilando dos otro sistema mas cu a forma na costa di West Africa, landando, canando, coriendo ta bin den e area di Caribe. Pa loke ta trata tereno internacional, nos tin un update di Colombia, a registra te ainda 260 y pico morto, nos ta papiando di dje 265, sí, 265 morto awor aki, miles di hende ku a keda heridá, anto algun tambe ku lamentablemente te na e momentonan aki ta pèrdí. Pero búskeda ta kontinuá, reskatistanan ta hasiendo e trabou nesesario pa por logra haña tur hende. Mas notisia den e tereno internashonal ayera na Oropa, na entre otro Greenland, tambe na Portugal, na Spaña nan a eksperensiá E tremendo eklipse solar, mara mi por a wak e kos ei, pero nan tin, nan ta tine anto nos tin imagennan pa bo, nos tin un reportahe spesial di parti Injo Scope ku el a traha pa nos por pasa pa bo. Anto, un dje futbolistanan, si no ta e futbolista, ha, esei ta diskushon pa otro dia, di mas popular, di mas eksitoso, Cristiano Ronaldo a kasa! Sí, el a casa cu Georgina Rodriguez den un ceremonia basta privá, basta trankil, low key. Mane nos mucha yònan ta bisa, ah, sí, un seremonia ku no a hala muchu atenshon, pero nan a kompartí esei riba nan medionan sosial pa tur nan fanátikonan por tira bista riba e renchinan. Sigur, renchinan di miónes i miónes, mi ta maginá mi si no ta un bion kisas, p'e renchi di Georgina. Tur esei i hopi mas den edishon aki di Mòru Bon Dia. Un saludo tambe na tur ku ta sigui nos via TCFM. Nos TCFMernan t'ei for di mainta trempan awe. Great ku bosan tambe ta huntu ku Tele Curaçao i TCFM pa asina ki keda informá di tur notisia. Invitadonan awe nos ta bai tin nos hendenan di dos pa kombersá un poko relashoná ku apertura di aña eskolar 2026, 2027 pero tambe e onderwijskundig rapport. Esta henter e parti di ku awor aki no tin un toets mas. No, e evo-toets pa bo traha na final di grupo ocho pa bo pasa pa skol sekundario. Kon a bai kese e aña aki, anto kon ta kontinuá kuné den e próksimo añanan. Tambe nos ta bai tin un pelíkula, un short film pa bo. Sí, anto di mes e ama bendishoná, nos ta bai tin e diferente aktornan, tur esnan ku ta forma parti di dje den Mòru Bon Dia. Tur esei i hopi mas den e edishon aki. Pues, ta motibu sufisiente pa bo keda Ku MBD. Break! Ya con djis. Un canción bendiciona pa nos abri e djaweps mainta aki. Nan ta yama e djabierne chikiu, ta tur hende ta gusta. Si, pasobra cada dia tin nan nomber, anto nos sigu yama cada dia na nan nomber, duna honor n'e dianan. Awe ta djaweps, ruman si di djabierne. Ha! Pasobra Mañan no. Si, djaweps ta keda djaweps, djabièrnè ta keda djabièrnè, pero e ta su ruman, esei ke men ku e holó di wikènt. Bo a sintié? Si, e ta den bògt. Ami ta sintié bandi den bògt, bandi saliña ei, ta lora bin abou. Ey, mòru bon dia, bon bini huntu ku nos un bia mas, televidente, oyente. Nos ta den mòru bon dia pa awe djaweps 13 di ougùstùs 2026. Kontentu ku bo a skohe E planta aki, asina ki bo habri bo mainta, ta bo set the tone pa bo dia, pa bo kumins'é di un nota òf riba un nota positivo, anto informativo, kargá ku notisia pa bo keda na altura di tur lokual ku ta pasa rondó di bo sin kansa bo kabes muchu. Sí, esei ta e intenshon. Nos no ke bai muchu, bo mester profundo den e notisianan, duna bo anxiety riba un mainta, pero laga mantené trankil, pero pa bo keda asina na altura pa riba lokual ku ta pasa rondó di bo. Cariflix, nos ke kòrda bo pa bo download e riba bo telefòn òf riba bo iPad òf kualke un otro aparato teknológiko ku ta duna bo e posibilidat pa bo download apps. Sí, pasobra tin nan bo por sigui tur lokual ku bo pèrdè di Telecuraçao. Pero aparte di esei, tin diferente otro kontenido ku kisas no ta na Telecuraçao ku tambe bo por disfrutá di dje. Pero e punto prinsipal ta ku bo por wak tur e diferente programanan ku bo pèrdè via di e app aki i semper si bo tin ku sali kas pa kualke motibu òf bo por skucha nos mas via TCFM, bo por sende bo telefòn. Kòrda, si bo ta den ofisina di dòktu, ah, un saludo pa tur esnan, bon ya, mi ta kere ofisina di dòktu no abri ainda. Òf si bo ta den kualke un área ku tin hende na SVB sintá, por ehèmpel, kòrda mishon dushi bai ku bo earpiece, ah, bai ku bo headphone pa bo wak Mòru Bon Dia òf kualke otro programa. No stroba esnan rondó di bo. Bon, no ta e hendenan ku ta skucha voice duru den hende òf esnan ku ta skucha TikTok òf Facebook su videonan duru. Ah, ata bo sinta bo den ofisina di dòkter ta play kos masha duru. Si, mal manera, mal, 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 mal manera ke men di wak bo headphone. Pero punto prinsipal ta download bo Cariflix. Yes! Bon, ban kuminsá ku notisianan Positivo! Pasobra Kopa Kòrsou a ranka sali den oranan di ayera. Ta trata aki di e torneo Kopa Kòrsou 2026, despues ku e promé edishon di Kopa Kòrsou na 2025 tabata unu sumamente eksitoso. Nos por papia awor di Kopa Kòrsou 2026 ku a ranka sali na Stadion Rignald Jean Francisca i Stadion Dòkter Antoine Maduro. E bia aki, Kopa Kòrsou lo inisiá ku un fase eliminatorio kaminda nuebe ekipo di kampionato di FFK Terser Divishon lo kompetí pa klasifiká pa e segundo fase di Kopa Kòrsou. Lo forma tres pul di tres klup pa asina saka kuater klup ku lo klasifiká pa e segundo fase huntu ku e klupnan di kampionato FFK Promé i di dos divishon. E ganadó di kada pul i e mihó number dos lo klasifiká pa e fase dos. E nuebe klupnan ku ta partisipá na fase eliminatorio aki Ta lo siguiente, FC Inter, Wishi Marchena, Sea Stars United, CIU, Astros of Astros de Colombia, sí, vamos con el acento, West Wolf United, tambe Haitian Union Club, Stallions FC y De Koning. Esei ta e nuebenan ku a kuminsá partisipá kaba na Kopa Kòrsou. Despues ku e fase eliminatorio aki konkluí, e di dos fase ta kuminsá dia 28 di ougùstùs ku e ekiponan di kampionato FFK Promé i di Dos Divishon. Den e promé fase di e weganan tur partido ta kompletamente grátis. Nan ta gratis, sí, nan ta gratis pa pueblo pa asina bo por disfruta di nan. Ke men di check e skema riba FFK su medionan sosial i abo tambe ta keda na altura di ki dia kua wega ta pa bo disidi eri kua bo ta bai disfruta di dje. Sí, pasobra e skema t'ei kompleto riba medionan sosial. Esaki ta Kopa Kòrsou ku a ranka sali den oranan di ayera ku nan fase eliminatorio. Yes! Awo! Nos ta schuif fo'i deporte un ratu, nos ta bai den e arena legislativo. Kòrda nos tin un Korte di Hustisia na Kòrsou i e korte aki tin algun aña kaba ta duna oportunidat na hóbennan ku ta studia lei entre otro aya na Ulanda i tambe na Kòrsou pa bin sigui un tipo di stage, un tipo di summer stage, ya zomerstage nos por bisa tambe pa no sucede completamente na Hulandes, esaki ta Caribbean Summer Court. Sí, anto akinan bo por tuma nota di algun di e hobennan ku a disfruta i a siña. Esaki ta un stage kòrtiku nan ta yam'é, pero intensivo, destiná pa studiantenan universitario di derecho ku resultado di estudio riba riba promedio, ke men esnan ku ta èkstra bon. Pasobra ke men no esnan ku a hala un vijf punt vijf nèt gehaald, anto si bai bo studiepunten kla, no, pero esnan ku tin ocho, esnan ku tin nuebe, etsetera. Tambe e aña aki a selekshoná tres studiante. Durante un periodo di tres siman, nan lo hasi stage den e tres sektornan di Korte di Promé Instansia, Derecho Administrativo, Derecho Sivil i Derecho Penal. Pa promé biaha e stage den sektor penal lo inkluí tambe un periodo di stage serka Ministerio Públiko. Anto banda di e stage pues kustumbrá na korte mes. Konosé e trabou den mundu hurídiko, esei ta lokual ku ta un dje metanan di e programa aki. Anto e ta laga e studiantenan ser rekonosí ku e diferente funshonnan hurídiko, tantu na korte komo na Ministerio Públiko. Nan lo mira tambe kon sekretarionan di korte, sekretarionan di fiskalia i huesnan ta prepará kaso, trata nan durante e seshon i skirbi desishonnan hudisial. Na final di e stage e studiantenan lo risibí un sertifikado di partisipashon. E stage ta forma parti di un seri di instrumento ku Korte ta usa ku e meta di stimulá studiantenan i huristanan karibense pa despues di nan estudio regresá nos isla i duna nan aporte na nos komunidat. Pasó, manera nos ta na altura, hopi studiante di lei Sigur aya na Hulanda, kòrda mirando ku nos leinan ta similar, nan ta keda traha einan na momentu ku nan kore stage, nan risibí oportunidat di trabou i di mes e euronan ku ta kai riba e kuentanan ora nan traha na Hulanda, nan ta yama gana di bin bèk. Anto esaki ta un inisiativa di parti di Korte di Hustisia lokal pa trese nos hendenan bèk pa asina baha e brain drain, pasobra esei nos ta yama brain drain na momentu ku e mentenan Ya, e e sabiduria di bo pais bai afó, den e kaso aki nan a bai pa studia pero nan a keda, e idea ta semper ku nan ta studia i bin bèk, pero si nan keda nos ta yama esei brain drain, pasobra e inteligensia di bo pais ta wòrdu di drain netamente, e ta bai otro kaminda, esei ta loke ku nan ke lòs for di dje. E aña aki e partidonan ta Glamour Martes di Universiteit Leiden, òf mi sa si mi a bisa e nòmber bon, Glamour por ta e nòmber ta Kayla Kratz di University of Curaçao. Great! Anto Rangeli Juliana di Erasmus Universiteit. Ke men dos di Hulanda, anto unu di Kòrsou. Masha pabien na tur e tres studiantenan aki ku a kuminsá Caribbean Summer Court aki na Kòrsou. Super! Semper maya lei algu interesante. Anto ya, den kaso ki nan a skohe pa studi'é, pues pecha af. Ban un ratu pa komienso di aña eskolar 2026, 2027. Tin diferente persona ku ta hasi kosnan bunita, entre otro regalá tas ku material eskolar pa tur esnan ku lamentablemente no por kumpra esakinan. Anto tin algun hende ku ta duna e muchanan. Tòg un momentu spesial pa nan sinti nan great, pa nan sinti nan heavy, pa nan drenta skol looking good. Anto Ivo Positivo! Nos yabi, un saludo pa Ivo Positivo riba e mente ki boso sa wak. Mòru bon dia tambe. E ta bai regalá un bia mas pelá gratis na tur, òf bo ya, tur e hóbennan ku presentá serka dje, tur esnan ku registrá. En tin lugá pa mil mucha. Pues, hasi lié i registrá serka Ivo, ya asina bo tambe por risibí e oportunidat. Kòrda, mama, papa, wela, tanchi, tio, si bo tin e posibilidat pa paga un pelá pa bo yuchi bai skol, pag'é. Bon, si bo tin e moda finansiero. Laga esaki spesialmente pa esnan ku no tin e moda finansiero. Kòrda, un pelá awendia ta kuenta kuarenta florin. Bon, nos no ta biba den dies aña pasá mas ku bintisinku elu mes bai un bon pelá. No. Anto pa nos muchanan tambe preis a subi pa pela. Pues, shen pelá i peñá gratis. Sí, no ta pelá so, pero peñá tambe. Esei ta djamars diesocho di ougùstùs na Airport Dome. Einan ta bai tin e posibilidat. Ivo ta bai ta huntu ku su friends, sí, boso a yama Ivo Positivo and Friends, ku ta duna bèk na komunidat. Nan ta bai pela i peña muchanan gratis pa bai skol. I, wow, nan ta haña un tas tambe! Super! Esaki ta tuma lugá djaluna djeshete i tambe, ok, laga mi wak. E ta tuma lugá djaluna djeshete di ocho di meinta te sinku ora. Ok, djaluna bo e ta. Bon, djaluna dia, bon, djaluna bo? Sí, djaluna bo, ya kaba. No, bo pidi e dianan ta bai. Muchanan ta bai haña un pelá i peñá grátis. Anto manera menshoná, esakinan ta tuma lugá na Capital C, na Airport Dome. P'esei, mayornan, prinsipalmente esnan di área pabou, hasi uso di e oportunidat aki i yega ku bo yu. E mester ta así entre kuater pa diesinku aña di edat. No mas grandi, ni no mas chikí. No bai ku un yu di dos aña i bisa, Sí, bo pelea, e ta bai skol. Sí, klaro e ta bai skol. Pero e ta kai den e grupo, laga nos yam'é leerplichtig principal, no? Di kuater pa, todo kaso diesocho aña e ta, pero Ivo ta regalá te diesinku aña di edat. Lo sòru tambe pa e muchanan tin algu di kome, algu di bebe, pa e stoma tambe ta trankil, tur esten ku nan ta warda pa nan pelá i nan peñá. Un saludo pa Ivo Positivo i su amigunan ku ta hasi esaki posibel pa shen mucha di Kòrsou por sinti nan bon. Ku ora bon, na komienso di aña eskolar tur hende ta piñá, tur hende ta pelá, kètsnan ta nobo, unifòrm ta nobo, el e dushi, tur hende ke sinti nan bon. Anto bon ke keda atras. Pues danki Ivo pa hasi esaki pa tur e muchanan ku tin mester di dje. Di Ivo Positivo i su amigunan, nos ta ban un ratu pa algun artista di Kòrsou. Nan tin huntu un eksposishon, anto e eksposishon pronto lo bai abri i ta bai keda pa algun siman disponibel pa abo por disfrutá di dje. Nos ta papiando akinan di Giovanni Abad, shete punto unu, i Carlos Beter. Nan ta bai tin un tremendo eksposishon ku ta bai abri Mañan dia dieskuater di ougùstùs na Landhuis Bloemhof. E eksposishon ta trese e dos artistanan outodidáktiko aki huntu. Kiko ta outodidáktiko? Esei ta artistanan ku nan mes a siña nan mes praktiká e arte. Den e kaso aki, bo por ta outodidáktiko den tur otro kos tambe. No, bo por ta por ehèmpel un kantante outodidáktiko. Bo por ta un. Ya un persona ku ta limpia autodidáktiko. Bo mes a praktiká, bo mes a siña bo mes. Abad ta traha skulptura, hopi bia i mas tantu di heru, entre otro. Tambe stainless steel i materialnan ku bo por reusá. Su trasfondo ta un tékniko di mantenshon den un fábrika di metal i esei ta un ròl hopi grandi den e desaroyo di su trabou Awendia, den su skulptura bo ta mira identidat, naturalesa, historia i diferente aspekto kultural ku Kòrsou sentral. Pa otro banda òf di otro banda, Beter ta traha ku fèrf, sí, fèrf akríliko. Anto den e kaso ei, el a kuminsá ku potrètnan di grafiti algun tempu pasá, pero el a desaroyá su mes den un estilo poko mas ekspresivo, kaminda realismo i e parti abstrakto ta bini huntu. Den su téknika e ta hasi uso di palèt, anto e tin diferente, bo mester material ku e tambe ta hasi uso di dje. E mes a nase na Colombia, pero el a krese na Kòrsou i Boneiru, anto ta p'esei di mes nos ta konsider'é un tremendo yu di Kòrsou. Ku awor tin tambe su tattoo shop, tattoo shop, si, es tatuahe. Esei ta Brushwork Tattoo na Renaissance Mall and Riffort. Pero pues for di mañan. Shetor di anochi te nuebor. Nan mes lo bai tene eksposishon, bo por meet and greet, sa, kombersá ku nan un tiki. Yama nan pabien pa loke ta trata esaki. Esaki ta pa tur e amantenan di arte. Giovanni Abad i Carlos Bitter ta bai ta huntu den un eksposishon na Landhuis Bloemhof. Anto e ta bai keda te 26 di sèptèmber. Ke men bo tin Bo tin bo un luna i piku pa bo disfrutá di dje, pero hey, dikon warda? Ah, dikon warda? Bai disfrutá i bai ser rekonosí ku Giovanni Abad, si semper bo ta keda ser rekonosí kuné huntu ku Carlos Bitter den un eksposishon. Oke, atenshon tur persona soltero na Kòrsou. Sí, pasobra si bo ta na Hulanda, Boneiru, Aruba, siguiendo nos i bo ta soltero, e ta konta pa bo. Pero bo por skuch'é sí, un notisia masha interesante. Esaki yama Date My Mate. Kòrda bon, hopi be bo tin e appnan di date, dating apps, manera nos ta yama nan na ingles, kaminda bo por log in, anto bo ta swipe i bo ta ser rekonosí ku hendenan den bo alrededor, anto bo por bai un restaurant ku nan, bai sali ku nan, etsetera, etsetera. Awèl, Date My Mate ta bini ku un dinámika nobo den mundu di dating na Kòrsou. Dikon? Antaña ku bo mester a ta turbiá e manera di subi riba app anto konosé un hende ta e manera di mas safe unu, e manera di mas mihó pasobra no ta turbiá bo ta mira tur kos tampoko. Pero e sírkulo sosial ta krusa otro i hopi hende konosé otro via via. I ainda asina por ta difísil pa topa hende nobo pafó di bo propio sírkulo. I ku Date My Mate Curaçao esaki ta un forma nobo i divertido nan ta bisa riba djabièrnè dieskuater ke men mañan. Amigunan ta presentá nan amigu òf amiga soltero den un ambiente ameno. Sí, e idea ta simpel. Den tres pa sinku minüt un amigu, amiga, ruman, kolega ta konta dikon segun nan e persona ta un bon Catch! Ora bo esei ta e palabra bo aki pa un hende ku ta bon pa bo date, no? E ta e ta a good catch. Esaki por ta ku un potret, un presentashon kòrtiku òf simplemente un bon historia dje persona. Asina Date My Mate ta prinsipalmente un eksperimento sosial pa konosé hende offline. Na lugá di e perfil di dating. Na Kòrsou esaki por ta èkstra interesante, pasobra segun Sentral Buro di Statistik na kuminsamentu di 2025 ta tin 85.805 hende muhé i 70.310 hende hòmber na Kòrsou, aproksimadamente 82 hòmber pa kada shen muhé. Ke men di, Sí, konta ku e otro 18 hende muhénan ei pa kada shen hende muhé ku no tin un pareha. Ya, esei ta e pregunta. Anto, ya, di e forma aki nan ke hasié tòg un poko fun, manera nos ta bisa na ingles, no, pa bo sera konosí ku un persona. Pues, si bo tin un amigu, un amiga, un kolega, un ruman, Ya un prima, un primu ku bo ta bon kuné, anto e ta soltero i e ta buskando, si si tambe tin, so tin hende ta soltero nan ta bisa, heh, laga mi gewoon rustig, mi ke deal ku ñuende na e momentunan aki. Pero bo por present'é, traha un powerpoint, traha un powerpoint, introdukshon, nukleo, final. Bo mester sa kon e tin ku bai, esei ta mañan. Na The Triangle, na otro banda, kuminsando for di seis or i programa ta kuminsá nuebe or en punto. Ta bai tin DJ, bo mes sa, tur e kosnan nesesario pa e ambiente ta kompleto. Esei pues ta Date My Mate. Laga nos sa kon a bai, anto ta kua amigu o amiga bo a presentá, anto ken a hañ'é a good catch. Youth Tourism Experience ta un dje otro notanan positivo ku nos tin pa konta bo riba e meinta aki. No ta promé bia ku Curaçao Tourist Board ta organisá e Youth Experience. Por sierto nan a hasi tambe un Kids Experience kaminda muchanan un tiki mas chikitu por a eksperienciá turismo. Pero e aña aki 40 hóben a pasa den e industria aki i ta di tres aña konsekutivo ku CTB ta organis'é. Meta di e programa ta pa hóbennan entre 15 i 17 aña ser konosí ku e industria di hospitalidat i turismo, esaki durante un djòp di vakansi di tres siman. E edishon di e aña akí a keda organisá den estrecho kolaborashon ku 18 kompania den industria di turismo i a tuma lugá di 20 di yüli pa 8 dje luna akí. A klausurá e programa ku un seremonia ameno, kaminda André Royer, manager di departamento di produkto na CTB, a hasi entrega di sertifikado n'e 40 partisipantenan komo muestra di rekonosementu ku nan a kompletá e programa ku éksito. E hóbennan ta di diferente skol i nivel, manera AGO, VSBO, SBO, havo i tambe VWO. Promé ku inisio di e djòp di fakansi, nan a sigui tres dia di workshop komo preparashon pa nan eksperiensia den industria di turismo. Un pabien na tur e kuarenta hóbennan aki e ta na aki ku ayer a risibí nan sertifikado di a ekspergensiá e sektor turístiko di aserka, tantu turístiko komo di hospitalidat. Ya, nan ta kana huntu, pero djis pa reiterá i pa spesifiká den e aspekto ei masha masha bunita mes. Pabien na tur anto danki na CTB pa hasi esaki posibel. Finalmente, pa notisianan positivo. Nos tin Anna Bay Club ku ta pone Kòrsou su nòmber riba mapa global. Sí, pasobra na San Francisco nan a gana un premio tremendísimo. Nan a gana un medaya, double gold. Esaki na San Francisco World Spirits Competition. Esaki ta un kompetensia di, ya, bo mester skuch'é, alkohòl, spirits. Anto e ròm produsí na Kòrsou aki a logra un prestashon importante riba nivel internashonal. Den e kompetensia ku nos a menshoná, Huntu ku The Tasting Alliance nan a haña e resultado aki pa asina pone un ròm di Kòrsou entre produktonan ku a risibí un distinshon hopi altu den industria internashonal di bibida. Anna Bay Club Rum a inskribí tres di su ròmnan original den e kompetensia i tur tres a sali ku un medaya. Anna Bay Club Amber Rum a gana double gold ku 98 punto, mientras Anna Bay Club Aged 5 Year Rum a risibí double gold ku 97 punto. Anto Anna Bay Club White Rum a kompletá e éksito ku un medaya di plata. Bueno, así wega. Un medaya double gold tin un balor spesial den e kompetensia paso e ta ser otorgá ora tur wes den e panel independientemente, hende nos a bisa unánimamente, ta evaluá e bibida komo esun ku meresé gold durante un tasting siegu. Ke men nan no sa ku ta esei nan ta purbando. Ta tasting siegu no ta ku nan ta siegu òf nan kara ta tapá, pero nan no sa ta kua ròm òf kua bibida nan ta purbando. Sorry, nos a sibi un pabien na Anna Bay Club pasobra tur nan tres ròmnan ku nan a inskribí a gana. Dos di nan a gana double gold, anto unu di nan a gana plata. Mi mes no a purb'é ainda, mi tin ku bai purb'é pa wak ta kiko. Pero ya, bo mes sa. Orguyo di Kòrsou, shonnan. Esei ta e parti importante ku nos ta tin pa kompartí ku bo riba e meinta aki. Ta orguyoso di nos propio kosnan. Bon, di e forma aki nos ta pasa pa un espasio komersial. Mòrgu un dia ta bèk un djis ku mas notisia. Nos ta hiba bo riba tereno lokal, bayendo na e protesta ku a tuma lugá den oranan di ayera na Marshe Rondó, debí ku nan no ta kontentu este bendedónan ku lokual ku nan tin ku paga. Entre otro, keda ku nos. Bon bini bek den edishon aki di Mòru Bon Dia, awe djaweps 13 di luna 8 pa 2026. Kontentu ku bo ta huntu ku nos for di mitar di shete. Nos a pasa kaba riba nos notanan positivo lokal i awor nos ta kontinuá ku nos notisianan lokal, kuminsando ku e protesta ku a tuma lugá den oranan di ayera aya na Plaza Rondó, Plaza Nobo tambe nos ta bisa, òf Marshe Rondó. Tur e nòmbernan ei e sitio aki tin establesimentu den nos komunidat, pero bendedónan no ta kontentu despues ku pa algun tempu kaba nan ta bendiendo riba e plaza nèt pegá ku Plaza Rondó debí na rekonstrukshon ku ta tumando lugá pa nan propio benefisio i pa benefisio di Kòrsou den su totalidat. Sinembargo, ta papiando di sigur 5% mas di loke ku de fakto nan tabata paga, nan lo tin bai paga próksimamente i tin reglanan nobo ku ta bini aserka ku tampoko nan no ta di akuerdo kuné. Nos tin un reportahe di Telenotisia pa kompartí ku bo pasobra kolega Erwin Scharbaai a kombersá ku nan pa tòg nan ekspresá un poko kiko ta e preokupashon i de fakto Telenotisia a papia tambe ku nos ku e direktor anto òf mihó bisa e presidente di e fundashon Marshe aki ku a duna di konosé ku de fakto a kombersá ku e bendedónan aki ya pa basta tempu kaba informando nan Kon ta ku e rekonstrukshon, informando nan tambe Kon e situashon ta kanando i kiko nan lo por bai spera na momentu ku e habri bèk. Sinembargo, tòg tin malkontentu. Laga nos pasa un ratu pa e reportahe di kolega Erwin Schrabay. M'a bisa e Samuco. Bo ta di suelto, m'a gana biyet. Enton bo ta den, bo ta mi amigu, bo ta den. M'a keda ketu un rato, e di, bon, ta kuantu sèn m'a gana? Diesdos sinkuenta. Nos ta kombersá diferente tópiko. Tur tópiko nos ta kombersá, polítika, deporte, tur otro kos. Mati ora hasta mente mi ta sali fitness, bai fitness tres bes pa siman. Mi ta sali di nan mes bek bo si nos kombersá i papia deliberá diferente tópiko. Ma tur hendenan ta bini di un otro experiencia, un otro expertise, no? Bo ta haña tin hende ku sa kinan ta técnicos, bo ta haña hendenan ku traha den un hurisdiccion, otronan ta un e la forma. So mi a yega a bisa diferente hende y hendenan prominente, mi a bisa nan tene aki. Ya sabra no, bo mia kinan, bo ta cumpra un koffie, bo ta ya un pan cu beleg por nada. Bo sa cu tin hende y nan a cay y nan a puntra kinan. Esta kico ey? Ma slip Ora cay tin anto ma. Polsky prat asina ey. E tema di debe ta un tema cu Fundacion Marge ta carga cune basta tempo. Anto mi ta kere esaki tabata un bon momento pa por a hala un liña y drecha esey. E kantidat di klientenan mas tantu di Fundashon Marshe ta den Marshe Rondó. Bo p'esei e ora e peso tambe ta bin di ei banda. Nos ta sòrg pa tur hende bisa nan na tempu ku pa bo bai den Marshe nos hasi reunion dia dieskuater di mart, nos hasi reunion despues bole parti boletin splika. Dus esei tabata un regla, nos ta komuniká na tempu, nos ta hasié. Tambe nos a splika na tempu tambe e parti di prijs. E parti di prijs a wòrdu spliká duidelijk. Bo por bai riba nos website den nieuws afdeling, bo ta mira ku nos a duna, bo ta mira e boletin den kual nos a bisa kiko ta bai pasa. Un bendedó a grita, A bin ku kontrakt di binti página na idioma hulandes so. Esaki ta bèrdat? No, no ta bèrdat. Kasualidat bo por mira rònt, m'a invitá bo den mi kantor. Nos a instituí un helpdesk kaminda nos ta splika tur e klientenan paso por paso tur e kambionan den marcha one one on one. Ke meni no den grupo mas, pero one on one. Nos tin un kontrakt na hulandes ku nos ta bisa nan durante di e seshon dia un di ougùstùs ku ta e kontrakt ofisial. Nos tin un kopia na spañó i nos tin un kopia na papiamentu. Pero e vershon ofisial ta keda e vershon hulandes. Ta p'esei nos ta duna tur hende e kontraktnan den es dianan aki pa nan por bai den nan seno, lesa trankil, anto ora nos ta firma e kontrakt e ora ei ku e datosnan korekto. Tin un par di datos ku falta, manera Aqualectra ta habriendo tur e meternan ku nos a kaba e keur, nos mester hinka e kódigo, diferente kos den e kontrakt, anto e ora nos ta wardando dis par di detaye chikitu pa nos hasi e mail merge, anto nos ta saka tur e 150 kontraktnan, den kual 60 kontrakt ta e kontrakt di men 60 kontrakt ta inkluí uso di awa prepago, koriente prepago, bo mester tin register di bap i kosnan asina. Men e ora e hendenan ei tin nos ta bolbe sinta ku nan pa splika nan ekstensivamente tur e detayenan pa nan por kumpli kuné. Men di Tambe ora bo ta den e parti di horeca bo mester tin bo GKD na ordu, bo mester tin tur e cosnan na ordu pa bo por funciona den marshe. Un di e protestadornan ta indica, No firma nada. Yu hende no firma nada nada. Kico ta pasa si acaso yu hende no firma net net nada manera esunnan ta encurasha e otronan? Mi ta kere tin par di hende ta sembra desunion. Nan ke un momento di fama, mi kier sa. Anto nan no tene kuenta ku un realidat. Mi tin den mi poder 62 yabi kaminda bo tin mester mi. No pa hasi mal uso di poder, pero nos tin ku otorgá bo e yabi den un forma ofisial, kaminda bo ta firma e kontrakt i nos ta duna bo bo pakete kompleto. Na momento ku bo no firma serka mi, kon bo por alegá ku bo ta doño òf hürdó di Fundashon Marshe? Mi ta kere e hendenan ku ta planta desunion, mi ta kere nan di mal di sigui planta desunion. Nan no tabata tin negoshi por ta pasobra nan ta kere ku ta manera e kos ta bai. Nan ta pensa e kos ta bai. No, esaki ta un organisashon ku ta behartig, ku ta representá gobièrnu. Nos ta hür propiedatnan, propiedatnan di gobièrnu. Ta sèn di pueblo nos ta traha kuné. E sèn ei ta bin den kaha i nos ta kuida e propiedatnan di gobièrnu. Awaseru ta kai riba nos, nos merkansia ta daña. Awor aki nan ta nan ta bisa ku nos tin ku drenta paden den plasa kaminda ta yen stof, ta yen shushi, ta hende ta traha den dje. Kon kon nos por drenta den un lugá? Anto aki rato ora mi bira malu, seka ken mi tin ku bai? Ki dia nan bisa boso nan por drenta? Dia dia diesocho nos tin nos tin ku drenta, apertura ta dia binti. A presenta boso un contract nobo, boso a lesa esaki? Tuma nota esei? No, no. Nan no, nan a bisa nos si ku tin un contract di beinti pagina ku nos tin ku atende na na dje na hulandes. Ni sikiera na nos idioma ku nos por komprende. Ni sikiera na papiamentu ku bo por bisa ok, mi ta les'é, mi ta trata na komprende, anto mi ta firm'é. No tine. Na hulandes. Bo bo ta duna mi un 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 traduccion na spañó ku papiamentu. Awor bo ke duna mi pa mi firma esun na hulandes pasobra ta esei bo ta komprende. Awor si den esun di hulandes tin esun ku ta nèt ku ta bai nèk mi, kon kon nos ta bai hasi? Kiko ta pasa Pasobra mi si no bo a sa no firm'é? komprende e hulandes, mi no sa. Anto kiko ta pasa si bo sa no firm'é? Kiko nan bisa bo sa? Ya, nos no ta, si nos no tin ku bai paden nos ta keda bafó numa. Mientras tanto bo sa no tabata aki afó, bo sa no tabata paga ke ta bai? Kon bo laga? Si, ate ata nos am recibo akinan. Ku nos ta pagando Nos ta aki. paga tur dia, tur dia. Ku awasero, no Sin awasero, ku awasero, ku solo, sin solo, nos tin ku paga. Dia de fiesta, si bo ta bin, bo tin ke paga, si E prijs di huur a kambia? Nan dia ta bai subi ku 5% dor ku nan a restaura plaza, pero e invershon ku nan a hasi supuestamente ku tabata 2.5 miyon, El a surpasá segun m'a komprondé dos bia e bedrag. Anto e ora ei nos ke pa e kos aki ke men abo ta eksigí mi sí ku mi no por bende tal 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 kos, anto abo sí ta por bende tur kos. E no ta bai pasobra nos ta empresario di marshe, nos no ta trahadó di marshe. Si bo ta bin bo tin ke paga, si bo no ta bin bo tin ke paga tambe. E kos ta bai asina. Aki riba e plenchi bo kimen? Si. Kobo laga. Kobo laga. Si. Nan ta cobrando tur dia de fiestas, dia de bandera, dia de dia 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 de kiko kiko, tur dia de fiesta nan ta cobrando. Anto un kos tambe el a bisa, si nos si nos tin un negoshi nos no por laga un un trahador dilanti de nos negoshi trahando pa hopi tiempo. E ke pa nos keda ahí como doño delante e negocio. Esey ta cos ke nos mester decidi pasobra nos ta doño di e negocio. E mester comprende tambe ke no nos ta empleado di Marché, nos ta cliente di Marché. Prome ku 30. Meneer, wak, nos ta bai, nos ta bai te na final. Nos ta bai te na final. Si nos tin ku bai serka minister, si nos tin ku bai serka empresa chikito, si nos tin ku bai a meo, Pa nos sinta papia tokante di e problemanan aki, nos ta bai hasié. Pasobra nos ta kansá, nos ta fadá, nos a nos a kansa. Ta basta. Pero mientras tanto boso ta drenta si of no? No, no. Niun hende no ta bai firma e kontrakt ei, ni tampoko nos no ta bai paden. Nos ta keda aki fo te ora ku ki bira kla. Tin e ora ku klarashon. Kla. Desapunto di parti di e bendedónan, empresarionan, mini empresarionan den Plaza Rondó. Sa spera ku esaki wòrdu solushoná pronto. Un ratu un update di parti di SVB i e pashèntnan di Kòrsou aya na Colombia, spesífikamente Barranquilla i Bogotá. SVB ta informá ku trankil tur pashènt di Kòrsou Ta ok, nan tur ta den un sea hotel. i òf hospital ku no a risibí daño struktural, pues no tin ningun herido, no tin nada ku a pasa ningun yu di Kòrsou ku ta risibiendo tratamentu médiko aya na Colombia. Nos sa ku na Bogotá a sinti sierto esa moveshon pa motibu di e aproksimidat, esta kon seka e tabata di e episentro. Sinembargo Barranquilla ta un poko mas leu for di e episentro, nifikando ku einan nan no a sinti praktikamente nada. Esei pues un update di esaki di mes nan ta den kontakto ku nan diferente pashèntnan pa asina keda na altura di kada un detaye kada momento. Esei ta SVB, esta Sociale Verzekeringsbank di Kòrsou. Un ratu pa komienso di aña eskolar 2026, 2027. Un bes aki nos ta bai tin mas relashoná ku esaki, pero laga nos duna bo algun dje fechanan, pasobra no ta 20 di ougùstùs dosentenan, por ehèmpel, ta kuminsá traha. Kabesan di skol ya algun di nan a kuminsá bai skol kaba, pero dosentenan tin nan startkonferensi, manera nos sa, kaminda ku tin diferente tópiko ta bini dilanti i kada schoolbestuur ta organisá nan propio startkonferensi. Ya, bo tin esun di dos, bo tin esun di RK, esun di VPCO i asina tur tin nan diferente, pero klaro bo tin sierto reglanan ku ta konta pa tur, entre otro e reglanan di dianan di vakansi ku e aña aki atrobe ta 61. Anto, e aña aki, por sierto, ta bai tene kuenta i paga tinu hopi riba e parti mental serka dosentenan, mirando ku esei ta algu ku a bini hopi dilanti e último aña sigur, este salú mental di dosentenan, e kuido ei ku ta asina esensial pa nan por brinda un enseñansa riba un nivel haltu na tur esnan ku ta meresé, esta tur e alumno i tur e studiantenan, pues ta bai tene kuenta hopi ku e parti ei. Di otro banda ta menshoná mehorashon di enseñansa Kòrsou, esta e proyekto ei ku ta bai sòru pa e edifisionan eskolar tambe risibí un, laga nos yam'é un facelift, ya, nan drecha e partinan aki pa e por ta mas dushi tambe, no? Pa tantu alumno komo e empleadonan ku tin ku bai skol. Nan ta papia di panel solar, ku tambe ta un aspekto esensial den e kuadro aki. Pero mas rondó di komienso di aña eskolar, nos ta bai bini kuné den entrevista mas aki ratu den e edishon aki di Mòru Bon Dia. Pero djis pa tur esnan ku ta yegando trabou por ta bosan ta bai bafo e outo un bes aki na bo boki trabou. Bo sa ku 20 di ougùstùs ta e promé dia di aña eskolar pa tur alumno, anto e promé dia ku ta bai tin lès, ya, tin mes e dia ta bai tin lès, nos no sa bon bon, ta dianan di apertura, pero e dia ofisialmente tur alumno tin ku bai skol. Kòrda ku leerplicht ta konta pa muchanan for di kuater, si, kuater aña. Ora bo pensa, ai no, ta mi yu baby, piká! Kon bo laga no? E ta leerplichtig i esei ta konta te 18 aña di edat. Bon, pa loke ta trata mas notisia lokal, nos tin Un konferensia na Kòrsou ku lo bai tuma lugá, titulá This is my story, i e tin di aber ku cyberbullying, violensia doméstiko, otro tiponan di violensia i hopi otro aspekto mas ku ta dañino pa e mente humano, tin ya tambe pa e físika humano. Ban tira bista riba e reportahe interesante aki. E konferensha su tema ta unu basta amplio. E ta trata di stòp violensia kontra hende muhé, pero no ta solamente esei, pasobra e parti di violensia ta enserá un kantidat di kos. Anto den e kuadro ei bo ta haña bo ku violensia doméstiko, abusu di mucha, Bo ta haña bo ku trafikashon di hende, bo ta haña un e parti tambe di cyber, bo ta haña intimidashon na boka di trabou. Tur eseinan ta puntonan ku ta kai bou di violensia. I komo organisashon nos awor aki pa promé biaha den historia di Kòrsou e ta un konferensha internashonal grandi pero kaminda ku NGOnan huntu ku GO ta organis'é. Nos tin un kantidat di NGO ku ta partisipá i tur salí for di e meta ku nan organisashon ta para p'e den mesun kuadro di e tema ku mi a kaba di menshoná awor. E biaha aki SOA tambe ta den. Kon bin? No, SOA ta den komo parti di sektor famia i hubentut ku nos ta para responsabel pa maneho programanan i proyekto en kuanto di. abuso di mucha i violensia relashonal. E ta un responsabilidat ku nos ta mira komo parti di hasi nos komunidat su bienestar mas fuerte i parti di prevenshon di e tema aki ku ta hopi importante. Manera bo sa ku bo por atende kaba tin e parti di plan nashonal kaminda kuater ministerio ta karga i sektor famia i hubentud di ministerio di SOW ta esun ku tin e papel di liderazgo den esaki. Anto for di esaki diferente programanan i proyektonan ta bai sali i ta kanando awor aki. Un di nan bovoorbeeld ta Kódigo di Protekshon kaminda tin un instrumento kaminda por siñalá mas trempan ku ta posibel e parti di violensia doméstiko i abusu di mucha. I Menem a bisa e ta un responsabilidat di nos pa e komunidat pa forma parti di esaki i e por kontribuí tambe pa mehorá i alsa nos maneho pa ku e temanan aki. Señor Alberto, konta mi di e konferensha, ken tur ta bai tei i ki dia e lo bai ta? Sí, bon, e konferensha bou di e nòmber This is my story Ta un conferencia basta interesante caminda nos ta bay tin invitadonan di tur parti di mundo. Nos ta bay tin invitado di Zuid Africa cu ta un spreker, bo tin hende di Colombia, bo tin un como ta bisa advocaat. Un abogado ku nos ta bai tin di di Caribe, nos ta bai tin hende di Frankfurt, Bangladesh, nos ta bai tin sprekersnan for di Hulanda, nos tin por ehèmpel un di nos sprekersnan ta un hende ku un sobreviviente di Epstein Files, tambe lo ta bai ta presente na Kòrsou. I nos tin tur nos profeshonalnan tambe di Kòrsou, polis, bo tin señora Sharetti Bryan ku tambe lo ta bai tei parti di e konferensha, bo tin nos fiskal señora Denawi tambe ta bai tei presente. Bo tin nos señora di pet cu ta Priyanka tambe lo bay t'ey presente. Kimen bo tin Jean Henriquez cu ta bay bek den historia hunto cu meneer Anzano cu ta bay bek den historia di sclavitud y yega te dia djawe. Pero manera mi dos otro coleganan pasobra señora Cristina a trece dilanti cu ta NGO. Ku GO, esaki ta nifiká ku ta gobièrnu huntu ku e stichtingnan a uni huntu den un plataforma pa nos por trese algu ku ta asina importante pa Kòrsou. Pasobra nos por papia òf mira den korantnan, nos por tuma nota kasonan ku ta bai dilanti, kuantu kaso tin Eigenlijk pa dia ku polisnan ta atendé riba e parti di violensha doméstiko, pero tambe kuantu kaso di abuso di mucha ta bai dilanti, ke men e ta un kos serio, ta algu hopi hopi serio ku uni forsa pa nos trese un konferensha asina aki ta trese tambe sabiduria pa nos hendenan. Tur hende ku partisipá na e konferensha aki di bintiseis di òktober pa trinta di òktober di ocho or di mainta te ku sinku or dje tardi nan lo sali bon ekipá. Ya ta un konferensha ku ta bale la pena pa bo invertí den dje pasobra kere mi di e tur e trainingnan ku bo lo haña na total lo bo sali ku ocho training ku lo bo haña durante di e sinku dianan aki i e tambe e parti general, parti mainta. Un tremendo konferensia internashonal organisá aki na Kòrsou. Fundashon Bos di Hubentut ta un di e motornan tras di esaki, manera bo mes a wak Ministerio di SOAW. Tremendísimo! Esei ta pa konsientisá rondó di e diferente tópikonan ku ya nan a trese dilanti. Ban mesora pa nos portada di korantnan, kuminsando awe meinta ku Extra. Ban tuma nota kua ta e diferente notisianan prinsipal ku nan ta kubri riba e djaweps meinta aki. Kastigu pa hòmber di sesenta aña ku a violá menor di shete despues di sinku aña a proba. Ta un notisia ku nos a trese pa bo kaba. Extra mes ta tine den nan edishon di siman pasá ku tin e akusashon, pero awor e kastigu mes a kai. Nos ta papiando di 42 luna pa hòmber OZ di 66 aña di edat. Na un kastigu di 42 luna manera nos a bisa despues ku fiskal hasi demanda di 48 luna p'e. El a risibí pues 42. Ta akus'é di a kometé aktonan di imoralidat ku un menor di shete aña na 2021. E akusado a ninga redondamente ku esaki ta bèrdat, pero awor ku e mucha tin 12 aña, despues di sinku aña a bini bèk Kòrsou ku su mama i a mira e hòmber atrobe, ora esaki a persiguié, por sierto. Pues einan tur kos a lanta bèk. Parti di informashon di nan titular prinsipal. Tambe vèn kargá ku paña a kima. Lamentablemente, den oranan di atardi, polis i kuerpo di bombero a haña nan ta bai ku urgensia na kaminda Saliña pa atendé ku un vèn Toyota ku a pega kandela i e vèn aki tabata kargá ku merkansia i paña ku mester a keda entregá na un pakus. Anto esaki tambe, lamentablemente, na momento ku e kandela pega, el a ekspandé rápidamente i e vèn a kima práktikamente kompleto. Polis di Punda i polis di otro banda ku a presentá na e sitio a sera e kaminda di forma ku bomberonan di Steenrijk por a paga e kandela. Ya, ta un kortosirkuito ta parse, no? Ta lokual ku a sosodé den e kuadro aki. Un solo grupo tras di tur kuater robo di djaluna. Sí, anto esei ku diferente konsekuensia, entre otro KFC bayendo cashless i diferente otro punto mas. OPT ta listra dos estranhero i topa 20 paki di marihuana. Ta un otro nota ku nan ta kubri awe meinta. I e último ta tiendanan Atenshon! A stòp di bende squishy dumplings komo medida di prekoushon. Mi mester bai Google hopi mainta kiko ta squishy dumplings. Nos muchanan tin masha hopi kos straño ta hunga kuné. Bo tin slime. Kiko ta e nut di e e kos manera un slime ei? Kiko? Ki ke ta yuda kuné? Pero parse ku nan ta yuda pa anxiety, ku tur e kosnan ku bo mes sa ta biba aktualmente. Pero squishy dumplings ta parse di tin un kímiko ku ta malu, ku ta dañino pa kurpa di ser humano, sigur kurpa pa mucha. Pasobra vários tienda na Hulanda i Bélgika a skohe pa stòp ku benta di e koyunga popular aki. Anto a tuma e desishon despues ku resultadonan di investigashon a mustra ku algun dje produktonan por kontené supstansianan kímiko dañino pa salú. Pues, nan ta pidi pa no kumpra, unu, saka nan si abo ta bende nan, komersiante, pero tampoko no kumpra e squishy dumplingsnan aki pa nos muchanan. I si bo yu tin squishy dumpling na kas, por fabor, Yam'é ayó. Esei pues ta extra riba e meinta aki. Danki na nan. Nos ta bai mesora pa Antilliaans Dagblad, e korant na Hulandes. We gaan een beetje in het Nederlands. Ja, doe maar, hardere aanpak. Armoede ta loke ku Raad van Advies ta konsehá den su jaarverslag di binti 25, bisando ku ta sociale grondrechten ku ta esensial. Ke men, e parti di bringa pobresa Ta den gobierno su man de facto, Raad van Advies ta haña. Nan ta bisa, esta e voorzitter Ludmila Vicento ta indica cu e costo di bida ta aumenta, mescos tambe situacion geopolitico riba tereno mundial, diferente crisis ta pone cu e prijsnan ta subi, pero tur otro cos ta keda igual. Anto no solamente prijs di kisas producto of servicionan ku no ta esensial i nesesario, pero esnan di promé nesesidat tambe ta bira karu, ku ta pone ku e hende komun i koriente den pobresa no por afford, manera nos ta bisa na ingles, i lamentablemente e ta kai den pobresa ku tur su konsekuensianan. I e ta bisa ku den artíkulo 23 di Staatsregeling di Kòrsou ta papia di e parti aki di armoedebestrijding is niet vrijblijvend. Ya, ke men e ta benadruk esei, e ta buta énfasis riba e parti ei ku ta un tema ku gobièrnu tin ku atendé kuné. Anto no djis traha rapòrt, analisá, ah si, nos a traha rapòrt, ata e situashon aki. No, hasi algu di bèrdat na dje. Ta loke ku nan ta duna di konosé. Nan ta bai un tiki mas tambe den diferente otro punto mas. Wintertuin deelt 350 Vrijkaarten uit. Esaki ta Wintertuin Festival ku ta regalá 350 karchi na entre otro Fundashon Pro Bista, Sentro di Bario Koral Specht, Grupo Chila Westping, tambe Skor Skol Mirna do Valle, Senior Health and Fitness, Totolika, Skol Marieta Alberto i diferente otro mas. Human Rights Defense Curaçao, mesun kos Fundashon Rif i Grupo Fuik. Esaki ta pa tur por eksperiensiá E tremendo presentashonnan ku ta bai tuma lugá, wak tur e bukinan, tur e eskritornan, e artistanan ku lo bai presentá durante Wintertuin Festival 2026 próksimamente. Bon, danki na Antilliaans Dagblad. Tin diferente otro notisia mas riba e páginanan ku bo ta wak un poko mas ariba ku bo tambe por lesa si bo buska. bo AD. Ban mesora pa e situashon di disturbio riba Oséano Atlántiko, pasobra nos por a wak mas moveshon den oranan di ayera. Laga nos ban tira bista riba e parti aki kaminda ku esaki ta wer aktual di Kòrsou, pero nos ta ban promé pa e situashon di Atlántiko, kaminda National Hurricane Center semper ta keda update, uf, kada minüt bo por bisa. El a bira Cristobal, sí, ke menos a yega na sei riba e lista di nòmber di orkan pa 2026. Nos ta mira ku E ta hopi nort den Oséano Atlántiko, anto ya moviendo pues den direkshon di e kosta ost di Merka. Mas abou, si nos bai mas sur, nos por mira e Krus Kòrá i e Krus Oraño. Kòrda ku e Krus Oraño tin kuarenta òf entre kuarenta pa 60% di posibilidat pa forma bira promé un siklon, depreshon, pa despues tiki tiki e bira un tormenta i un orkan. Pero bo tin krus kòrá ku ta mas ku 60% di posibilidat e tin pa por bira un orkan. Den e kaso aki, pues, nos ta keda pendiente pa kon e situashon aki ta keda ta desaroyá, mirando sigur e dosnan mas abou ku ta biniendo tòg den direkshon di Karibe. I si nos kue e área kaminda ku nan ta pronostiká ku e lo por move bai na dje, Kòrsou ta definitivamente den esun kòrá. Ya, si nos por kue un lineal ratu, un lineal fiktisio, anto wak, sí, Kòrsou ta definitivamente kai den dje, pues ta algu ku nos tin ku keda vigilá. Danki na National Hurricane Center pa e update aki. Pronóstiko di tempu lokal ta loke nos ta bai na bo awor, danki na Servisio Meteorológiko di Kòrsou. Nan ta indiká ku tempu ta parsialmente nublá ku chèns pa awaseru den oranan di mainta. Tambe bientu ta sigui bira mas fuerte. Ban spera ku esei baha kalor. Temperatura máksimo ta alkansá 33 grado, mínimo 27. Sol a sali 24 minüt pa seis seis, ante ta baha Tres minüt promé ku setor di awe. Bientu ta bin for di ost i moderá basta fuerte, forsa kuater te sinku, ráfaga de bes en kuando fuerte, forsa seis te shete. Un ola tropikal ku ta move den direkshon wèst lo kousa un oumento di umedat den nos region, permitiendo asina periodonan ku algun nubia mas, algun di nan durante mainta, por kousa un awaseru di karakter aislá. Segun ku dia ta avansá, kondishonnan mas seku lo bai persistí bou di fluho di airu ku ta prevalesé for di sùit-ost ku ta sigui trese tambe airu kontinental den nos área. Laman ta moderá ku altura di olanan entre un pa dos meter i e olanan mas altu manera bo sa ta na parti nort, esta riba laman habrí. Chèk e pronóstiko di shete dia. Nos ta wak ku pa Awe ku mañan tin 20% di posibilidat pa awa kai. Djasabra ta windy, hopi bientu. Djadumingu i te djamars tin posibilidat pa awa. Hmm, spera ku e awa yuda ku e kalor. Awa aki un saludo pa Isalin, ta hasi muchu hopi kalor. Bon, danki na Servisio Meteorológiko Lokal. Laga nos ban Hulanda. Ban wak konta ku nos hendenan di Hulanda ei. Mira aki, 27, 29, Rotterdam, 30, 32 na Woensdrecht. Ai, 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 shownan bai trankil. Kòrda, nos hendenan na Hulanda. Deo's, ja, anto geen spuitbussen, maar roll on. Ja, alsjeblieft, in de treinen, in de tram. Ja, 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 nee. Ey, un saludo pa nos hendenan na Hulanda ku ta sigui nos via RTV shete entre otro, pero tambe via Cariflex. Ban p'e korte komersial. Mòru bon dia, ta bèk un djis ku invitado. Nos ta bai kombersá rondó di aña eskolar binti 26, binti 27, ma tende Erwin bisa yera. Sí, bastante ta gusta e tópikonan aki. Komo laga, skol ta hopi importante, mehorashon di enseñansa ta importante, pasobra ta esei ta traha riba nos futuro. Keda ku nos. Bon bini bek ku nos televidente den e edishon aki di Mòru Bon Dia. Un saludo tambe na nos oyentenan di TCFM 93.3. Nos a pasa kaba riba e diferente notisianan. Si ta bo pa drenta sintonia, ya, ki rato nos ta bai tin notisia internashonal tambe pa kompartí ku bo. Pero awor nos tin invitado huntu ku nos. Manera nos a indiká promé ku e korte komersial, nos ta bai kombersá tokante enseñansa. Aña eskolar binti 26, binti 27 ta bai kuminsá dia 20 di ougùstùs próksimo, anto nos ke sa kon ta ku e preparashonnan spesífikamente rondó di e parti di digitalisashon, algu masha esensial awendia den kualke mundu di enseñansa. kualke pais. Anto huntu ku nos, nos tin señora Samira Freitas Sap. Si, mi a bisa korekto? Mòru bon dia señora, bon bini huntu ku nos. E ta Program Manager di Centraal Landelijke Onderwijs Applicatie, esta CLOA, i tambe presidente di e programa Digitalisering en Informatie Management di Ministerio di Enseñansa. Un placer cu señora Saab ta hunto cu nos. Danki. Feliz dia tambe pa tur bo oyentenan. Sigur, sigur. Masha, masha danki cu e señora tin e disponibilidad pa combersa cu nos un ratu, pasobra nos sa cu tin varios inversion cu a wordo haci e ultimo temponan den enseñansa den cuadro di e parti digital. Awor, mi ke djis puntra esaki. Ora nos ta papia di Ministerio di OECS y inversion den scolnan, nos ta papiando di tur scol cu ta haña un cu ta subsidia, right? Sí, nos tin ministerio, bou di Ministerio di Enseñansa ta cay ocho schoolbestuur. Anto e ocho schoolbestuurnan ey, e e iniciativa di digitalisering van het onderwijs ta cay abou. Pero tambe nos ta tene cuenta den cuadro di informatieplicht cu leerplicht, informacionnan cu nos tin cu haña den cuadro di maneho pa cu privéscholen tambe. Dus e ora e parti ey tambe ta cay, e colaboracion tambe ta cay. Por ehempel e onderwijskundig rapport cu nos tabata tin, e privéscholennan tambe ta dun mee. Dus nos ta tenele breed, pero den cuadro di e iniciativa mes financiero, entre otro e parti di maneho ta e ocho schoolbesturennan. Ok, hopi bon. Ora nos ta papia di teknologia den skol na e momentonan aki, binti 26, unda nos ta ku nos skolnan? Tur skol ta riba e mesun liña? Tin un diferensia? Kiko señora por konta nos? Ok, loke mi por bisa ta ku digitalisashon kada bes ku nos papia e palabra ta trese kambio den e parti di approach. For di 2018 nos a kuminsá ku e parti di digitalisashon. Hopi kos bo no por a mira ku wowo, pero nos a approach e kuadro di digitalisashon manera ta un kas bo ta traha. Dus nos a hasi promé e assessment na tur e skolnan ku ta kai bou di Ministerio di Enseñansa Asina pa nos ta tin un bista den kuadro di e twenty first century skills, unda kada skol ta pará, pero no e skol so, e gebou manera bo ta bisa, pero e maestro tambe, e mucha den su totalidat. I a base di esei nos ta traha un plan ku a wòrdu akordá tambe dor di gobièrnu di Kòrsou via di Raad van Minister i a base di esei nos ta traha un roadmap ku tiki tiki planifiká nos ta yega na e parti final. E promé kos ku nos a hasi den e trayekto di digitalisashon, promé ku bo por wak e toolsnan ku nos a papia aña pasá nos ta tin un proyekto históriko ku pa promé bia den historia Ministerio di Enseñansa huntu ku nos minister a entregá un device na kada un maestro den onderwijsveld. Pero pa bo yega einanan nos a hasi e ora ei banda di assessment un vishon un vision pa cu enseñansa mará na e sinku Mnan. E sinku Mnan ta cu nos ta zorg pa den cada un iniciativa cu gobierno di enseñansa tuma, wak pa e mucha ta central, e mucha ta wordo sirbi, e maestro ta wordo sirbi, e mayor cu tin cu carga e mucha na cas tambe ta un parti esencial, e maneho ku e material. Anto eri asina e approach di e vision ku ta e kuater pijlersnan pa bo wak e digitale geletterdheid, e parti di e infrastruktura, e digitale leermiddel, anto tin un mas. Un mas lubida awor aki, pero e e parti di e vision ei nos a hasiel konhuntamente ku e schoolbesturennan, anto a base di esei nos ta traha gericht pa ku e parti di kiko bo ke logra ku digitalisashon. Al final pa ku e enseñansa, bo ke optimalisá bo enseñansa, anto e digitalisashon pa bo ministerio mes ku tin ku karga e inisiativa, zòrg pa bo ministerio ta data driven. Pasobra ta a base di datos bo por tin un bista kiko bo mester hasi, anto pa bo tin un maneho responsabel. Manera nos tur sa e situashon di nos pais no ta esun Mi ke bisa malu, nos ta papia di malu, pero bo tin, e tin su atencion. Sí. Anto e tiki sen ku bo tin, bo tin ku make sure ku bo ta us'el na un manera efectivo, pero tambe teniendo cuenta ku e long term. Sí. Por ehempel e parti di device, ya caba nos a cuminsa pensa, paso e iniciativa ta un par di miyon. Nos minister a hasi hopi esfuerso, mester a buska otro kaminda sèn konhuntamente ku nos minister di hustisia e tempu ei pa nos por a haña un kantidat di sèn pa nos por a hasi inisiativa. Pero ya kaba nos ta hasiendo esfuerso i ehersisio pa wak pa aki un par di aña ora ku tin ku hasi e kambio bo tin e sèn disponibel pa bo por hasié. Dus e kuadro di digitalisashon no ta e e tool so, pero tambe e continuidad cu bo tin cu make sure. Pasobra esei nos a bisa na 2018, una bes bo kuminsá ku digitalisashon bo no por stòp. Claro, claro. Pasobra e ta sigui desaroyá, e ta sigui bai. Anto en parti di mantenshon tambe ta interesante pasobra ta aparatonan, nan ta daña, bo tin ku remplasá nan, pues e ta algu ku kontinuamente bo tin ku keda analisá. Unda unda ministerio ke yega ku esaki? Por ehèmpel, ku tur klas tin un digiboard, mi ta bisa un Sí, paso si bo wak e kambio mundialmente, hopi bia bo ta tende ku sierto paisnan a bai bek, den e kuadro nan a bai full digital, anto nan a bai bek. Loke nos ta purba hasi banda di e e tareanan ku nos ta hasi, make sure ku nos ta siña di esunnan ku a bai promé ku nos tambe. Anto kon nos ta hasi esei? Por ehèmpel pa ku digibord. Bo no por, bo ta wak den e ontwikkeling tambe ku un e bòrchinan di ántes, bo no ta haña nan mes mas pa kumpra, e ta bira difísil. Ke men di bo tin ku bai over na e digibòrdenan. E ta kosta sèn. Ora ku bo hasi invershon, kon bo ta bai zòrg pa tur skol haña esaki? Ke men di bo tin ku hasi sierto ehersisionan den e parti ei. Promé kos ku nos a hasi den e kuadro di digitalisashon, lokual ta importante, e parti di e infrastruktura. E infrastruktura ta nifiká ku nos a traha un ecosystem pa make sure ku tur skol nan informashon, datosnan, ta wardá na nos data center ku ta Blue-Nap. Kiko, pasobra esei ta importante. Infrastruktura di enseñansa ta esun di mas grandi na Kòrsou. Esei ta nifiká ku banda di tur inisiativa bo tin ku zòrg pa e protekshon di datos di bo muchanan i di bo maestronan i di tur otro kos ta na un manera safe. Esei nos por bisa ku nos a logra e delaster ocho añanan, a manera nos a hasi inisiativa, manera bo ta wak esaki ta e kuater e di e vishon, nos a kuminsá ku e vishon ku ta importante pa bo por logra e optimalisashon di enseñansa via di digitalisashon. Hopi bon, hopi bon. Inovashon dor di kolaborashon sabí Teknologia implementá di un manera bon pensá, un infrastruktura sigur, konfiabel i duradero, lokual ku nèt señora Saab ta indiká i e halsamentu di abilidatnan digital. Interesante, esei ta e abilidat dje maestronan, dosentenan mi ta imaginá mi, no? Eksaktamente. Anto einan nos a hasi, bo mester hasi un eskoho. Device, bo e intenshon ta pa tur onderwijsveld mucha i maestro haña. Pero bo ke ekipá e maestro, anto por ehèmpel kiko nos hasi ku e device? Anto einan bo ta mira e balansa di sinku, no ta ta bai pa e, p'esei e proyekto a dura un par di aña, banda di ku bo tin ku zòrg pa e begroting, pero e device, nos a train e IT'ersnan di e skol pa traha na un manera nobo. Tur schoolbestuur, nos a zorg pa ta riba un plataforma di Microsoft, dus tur maestro tin nan e-mailadres, ta via di e plataforma ei bo ta komuniká, e Microsoft for Education ku ta duna èkstra protekshon ora ta manda datos ku informashon di mucha tambe. Dus nos a zorg banda di infrastruktura ku tin un plataforma ku gobièrnu ta take care di dje pa bo por komuniká na un manera safe i responsabel. Hopi bon. Sí. Tremendo. Ma mi por bisa ku mi a eksperensiá e plataforma di Microsoft ei pa un aña, e último aña sigur aki Sí. na skol. Fantástiko. Dushi, smooth, hopi bon, hopi efisiente. Bo por hasi bo trabou dushi. Pues pa e parti ei mi por indiká ku e ta, en todo kaso mi eksperensia, nos eksperensia. Kontentu di tende e Tabata feedback. tremendo, sí, Anto sí, banda sí, di esei sí. nos ta zòrg pa tin training tambe via di EduTrainers. Tur maestro ta haña un account. Ku nan mes por eduká nan mes riba e parti di Microsoft. Pasobra Microsoft no ta solamente e email adrès, tin asina tantu kos ku bo por hasi kuné pa ku e parti di edukashon, traha bo agenda, prepará reunion, tin asina tantu tools, anto nos ke sòrg pa e maestro tin e aksesibilidat na e momento ku e por Banda despues di e skol pa e por train su mes, anto e kos bunita di e e sistema di Edu Trainers ta tambe ku bo ta haña sertifikado di Microsoft. Dus bo por hasi el e tiki tiki anto na bo espasio. E aña aki nos ta bai start atrobe pa e parti di manera e Edu Trainers Café, ke men di ku bo ta zòrg pa tin e e momentonan físiko ku bo por upgrade tur hende, pasobra no ta tur hende tin e abilidat pa pace up ku e parti digital, pero e parti momento físiko tambe tin ku keda den e parti ei. Importante pa e Esaki ta importante pa tur hende tin un bista visual riba unda nos ta bai. Aki nan bo ta nos ta yama esaki topa nos riba e ruta digital. Hopi bon. Dor ku bo no tin e sèn kompleto na e momento ei bo tin ku tuma prioridat kiko bo ta bai hasi promé. Anto a base di esei bo ta wak bo tin e Ministerio di Enseñansa ku tambe nos ta upgrade den e kuadro di digitalisashon, anto e parti di skolnan. Dus bo tin e infrastruktura, bo tin e parti di device, e aplikashon ku digitale leermiddel ku ta algu kontinuo, anto e artificial intelligence tambe ku awor aki den kooperashon ku rak Nan ta bezig ku e e national beleid pa ku artificial intelligence, pero nos tin e kolaborashon i tambe nos ta bezig por ehèmpel ku co-pilots ora ku nos a entregá e device duna instrukshon pa e maestronan por tene kuenta ku sierto kosnan kon bo ta usa e artificial intelligence mas responsabel ku ta posibel pa bo yega ku e inka datos di mucha sin mas. Anto di pa hasi e maestro tambe konsiente pa bo ta un kos ku bo hasi bo hasi el konsientemente. Anto e bista ta protekshon di datos di nos muchanan. Eksaktamente. Hopi importante. E porsentahenan ku nos ta wak na kada un di e puntonan aki ta nifiká ku einan nos ta kaba. Nos a logra e 30 por siento, e 70, Si, si, si. Nos a logra hopi. Tin kaminda yamber ku e no ta Nos ta pone e ròntji ta drai, pasobra eigenlijk men koko enseñansa bon ta kaba i siña nunka. No, no. Digitalisashon ta algo ongoing, tur kos eigenlijk ta den, pero e basis ta pone, esei ta importante, enton e aña aki nos ta bai sigui ku e fase di Unu, evaluá huntu ku e schoolbestuurnan, anto pa nos por sigui riba e ruta pa nos por logra e optimalisashon di enseñansa. Tremendo. Un ratu, señora, pa CLOA, e Centraal Landelijke Onderwijs Applicatie, kiko esei ta kontené? Sí, esaki ta un aplikashon di Ministerio di Enseñansa. Nos por bisa orguyosamente ku e ta riba landspakket. Dos luna pasá nos a bai konhuntamente ku minister na BZK, anto a yega na un akuerdo pa ku e koperashon finansiero i e ondersteuning tékniko tambe di nan pa nos por kaba di desaroyá CLOA. CLOA ta nos sistema punto sentral kaminda tur datos ta drenta di tur schoolbestuur, entre otro, anto asina nos ta valid'é por ehèmpel ku Kranshi. Ántes tur kos ta bai via di Excel, via di papel. Awor aki ku e punto digital ku yama CLOA, por ehèmpel, bo tin e bekostiging, gobièrnu tin ku bekostig e skolnan, pero a base di e informashon ku skolnan ta entregá. Anto awor aki ku e CLOA, ora ku e schoolbestuurnan entregá e kantidat di mucha, por ehèmpel, ku ta bai skolnan, nos por valid'é digitalmente ku Kranshi, kaminda informashon no ta kuadra òf mester adaptá nòmber, por ehèmpel, e ta bai bèk skol, anto ora e skol ta drech'é, anto ora pa nos tin e informashon di e mucha korektamente. Pasobra esei ta importante. Nos no nos no tin ku hasi wega ku kos serio. No, Bo komprendé? sigur. Dus nos ta purba e ora den e kuadro di e kloa pa bo tin informashon, datos live, ku bo por hasi un maneho tambe live, no achteraf. Dus e kloa ta mas bien pa bo ta preventivamente bezig tambe. Por ehempel, pa bo sa kantidat di mucha, nos ta bezig ku e module di personeel, pa bo tin un pa bo sa e kantidat eksakto di e maestronan ku tin, pero tambe nan diploma, kua skol nan ta ubiká, kuantu ora, anto a base di informashon ei bo por bai analisá tambe, por ehèmpel, e tópiko ku tin, tin skarsedat di maestro, sí òf nò, pero bo por hasi un un maneho mas responsabel riba tur e tópikonan. Dus, nos a yega na un akuerdo ku BZK, ku ta den e finansiamentu di CLOA, no ta solamente e ori e parti di e mucha ku e personal, pero tambe un bista pa ku e gebouwnan, e parti di schooltransport, leerplicht ku bo a menshoná meinta ku ta hopi importante. Anto asina mi por bisa nos tin diesocho module ku nos ta bai desaroyá awor aki pa otro aña ku Dios ke CLOA ta kla. Anto asina nos por ta un ministerio data driven. Super. Ku orguyo. Super, super, super. So manera señora ta menshoná e parti di leerplicht ei tambe awor aki ta físikamente e ya e funshonarionan tin ku bai skol i bo sa kontrolá òf wak lista di presensia pero mi ta imaginá mi den e klo aki e lista di presensia ei ta kontinuamente keda bai i ta flag ei tal mucha tin tantu dia sin bin. Manera mi a bisa e kloa ta bira preventif. Exacto. Ki mi ke men di kesei ku si den lei ta bisa despues di sinku dia un red flag mester sende awor aki si e sistema ta duna bo por ehèmpel ta sinku dia mesora e informashon a bai pa bo leerplichtambtenaar ku e por tuma akshon. Hopi bon. Pero no tuma akshon so bai e skol, pero e ora bo por atendé ban bisa si por ta ta e mucha no a bin skol por ta ta paña e falta òf e parti di hamber. Nos no sa, pero e ora bo por identifiká tambe digitalmente kiko ta e problemanan, anto op een gegeven moment ban bisa. Kada seis luna bo por mira, hepa, e problema ku mas ta bini dilanti ta por ta e parti di hamber. Ta kua bario e muchanan ta bai? Por ta bo por kuminsá e indikashonnan mas gericht tambe ku, hey, ta den e área aki e muchanan ki ta bai tin un problema. Anto riba bo sa e bista, anto hopi bia bo ta haña resistensha paso hopi bia ora ku informashon bin dilanti no ta tur bia nos ta gust'é. Pero e intencion ta pa e informacion cu ta haci dolor ey, bo por hacié bespreekbaar, pero bo por haci algo cune. Anto esey ta e bunita di CLOA, cu e intencion ta pa cu a base di datos nos por sinta na mesa, maske informacion ta haci dolor, pero nos por haci accion di dje y traha maneho tambe pa bo por make sure cu e mucha ta wordo sirbi. Pasobra al al fin di cabo, no solamente e ocho schoolbestuurnan, nos ministerio tambe, e e e focus mester ta e mucha. Nos ta papia di e wereldburger. Nos ke pa e mucha bai Hulanda, pa e ta e mihó mucha, pero pa nos yega einan nos tin ku zòrg sí pa tin e toolsnan, no solamente pa e tin na skol, pero tambe pa nos por vigilá e mucha den tur sentido di palabra pa nos por yud'é yega e destinashon final, pa nos tur bisa ku nos ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Definitivamente. Un bon manera bèrdat pa fiha maneho, tuma desishon pa mehorashon. Señora Saap un ratu pa e onderwijskundig rapport, un tópiko ku tabata punto di diskushon e último tempunan, sigur e último aña eskolar, despues ku Hobennan pues termina grupo ocho, no tin e eifo mas, nan no tin ku trae e momentopname ku a bin ta papia di dje masha hopi mes ku bo sa hopi hoben ta bira nervioso net e momento di trae malu òf ta train masha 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 bon mes masha hopi trae super bon pero no ta kuadra ku kon nan a presta henter nan laga nos bisa bida eskolar na e skol básiko. Kon a bai ku henter e parti ei e aña aki sigur e parti digitalisashon tambe? Den kuadro di onderwijskundig rapport mi por ta hopi konkreto. Nos onderwijskundig rapport ya kaba e parti ei ta digitalisá for di binti binti un. Dus e no ta algu nobo. Banda di esei nos tur sa ku onderwijskundig rapport esei ta bisa ku ta bepalend konforme lei pa e mucha pa disidí unda e mucha ta bai despues di funderend onderwijs. Dus esei no mester ta un punto di diskushon. E eifo, manera nos sa, ku tabata un momentopname. Den e kuadro di esaki e focus a kambia di eifo, e eifo no ta bira e parti bepalend, pero e onderwijskundig rapport. E onderwijskundig rapport ta importante pa bisa ku e aña ka pasa a laga hasi un evaluashon di e e Onderwijskundig rapport ku nos ta ta usa digital, anto señora Sabi de Bies a haña opdracht, el a hasi un evaluashon, anto a hasi sierto kambionan pa ku e focus di e formashon di e mucha. Por ehèmpel, loke ta bunita ta antes nos ta wak e sifras, goed, slecht, niet slecht, zeer slecht, e parti ei a kambia, anto bo ta pone e parti goed, zeer goed of in ontwikkeling. In ontwikkeling ta nifiká ku e mucha por ta no ta bon ainda, pero e ta den su desaroyo. Anto asina bo no ta kibra e mucha tampoko. E parti di e OKR tambe loke ta ta bunita ta bo ta wak e desaroyo total di e mucha, no solamente riba e sifra, pasobra e parti di sifras no a kambia. E mucha ta keda haña tuts, pero esei no ta bira determinante. Bo ta wak tambe kiko mas e mucha ta den. Manera nos tur sa, Kòrsou ta yen talento. Bo ke focus tambe kiko ta e talentonan di e mucha. Anto a base di e rapòrt digital tambe bo por bai saka informashon pa wak ta kiko ta e talentonan. Pasobra esei tambe bo por traha maneho riba dje. Eksakto, Dus si. e focus, loke mi por bisa, tur schoolbestuur nos ta tin un un komishon, kaminda esei mi tambe a presidí, di tur schoolbestuur nos por a bisa ku esei a bai hopi bon. Tur schoolbestuur a duna nan granito, tur maestro di groep acht a haña training pa no solamente kon ta yena e onderwijskundig rapport, pero tambe interpretashon di e mucha, kon bo ta bestudeer e mucha, dus pa bo por tin un onderwijskundig rapport ku bo sa ku e maestro a haña e training tambe pa por yenele na e manera di mas responsabel i transparente ku ta posibel. Di e 1636 muchanan ku a hasi di groep acht, nos por bisa ta tin diesun bezwaar, ku ta eigenlijk insignifikante, kual kuater a wòrdu aprobá, dus ku ta tin un kambio, pero for de rest no ta tin masha kosnan ku mi por bisa manera ta tin korementu den esei nan. E sistema digital a pone tambe ku nos por a saka un dashboard, vigilá e manera ku e ta wòrdu yená, si tin pregunta nos por a yuda. Dus e Bo tin ku wak e parti di digitalisashon komo ondersteuning na e maestro. Pasobra bo imaginá bo tin ku bai yenel'e na man, etcetera. Awor aki bo tin e parti sentral, anto riba bo por tin un archief tambe, anto e kos bunita ta e parti di e overgang. E VO, kaminda e mucha ta bai, e voortgezet, tambe ta haña e historia di e mucha pa e por sigui traha riba e mucha su desaroyo. E historia ta fo'i grupo seis, no? Si, seis, shete ku ocho. Dus e onderwijskundig rapport ta seis, shete ku ocho, anto por ehèmpel mi por bisa di un par di schoolbestuur pa a yena e onderwijskundig rapport nan a sinta ku henter e mucha su maestronan, dus di groep één te acht. Great. Sí, dus mi ta haña e ta un kambio positivo. Sí. Ami a eksperensh'é komo voorzitter komo un parti positivo ku tur hende den enseñansa a pone nan granito pa nos por a yega na e focus di e formashon di mucha. Dus mi por bisa e tabata un sukses. Souiso mane aña habri awor aki nos ta bai sinta ku e komishon pa nos hasi un evaluashon pa wak kaminda mester hasi kambio òf adaptashon pa e aña ku ta binki e onderwijskundig rapport ta mas mihó ku nunka. Tremendo. Hopi interesante, paso antes berdad nos ta enfoca riba Nederlands, Papiaments, por ta cierto school Engels, cijfer, redactie, hoofdrekenen, bla bla bla, gedrag. Pero e parti di talento, e parti holistico, total, no, di kico e hoben di berdad por pa yuda e desaroya den e area, pasobra awendia tin hopi otro cos cu por ta bo trabou, en bes di solamente den e aspecto, e partinan ey, pues ta hopi esencial cu ta trece Eseinan tambe dilanti den e onderwijskundig rapport. Bèrdat, manera señora ta bisa pa e voortgezet onderwijs por haña algu pa sigui traha kuné ku e hóbennan aki. Ban un ratu bèk, ku señora su permit, na e schoolbestuurnan. Si nos kohe por ehèmpel skolnan di dos, skolnan di RK, VPCO, tin tambe di mes E kleine schoolbestuurnan, ku bo ta, bo tin SCONS, bo tin FSAP, bo tin IFE, bo tin SOSDA, Anto bo tin un mas ku, sorry ku mi a lubida, ABG. Dus nan ta sinku kleine schoolbestuur. Den total nos tin ocho schoolbestuur. Ocho ku ta risibí supsidio. Awor, den tur eseinan, boso ta sinti un nesesidat di, por ehèmpel, digitalisashon den algun di nan? Òf señora lo bisa nan ta mas o ménos riba e mesun liña? Loke nos a hasi na 2018 tambe den assessment ta wak unda tur schoolbestuur ta pará den e kuadro di digitalisashon. Pasobra e intenshon di gobièrnu ta no solamente pa e parti di vigilá, pero pa bo yuda esun ku ta akinan keda stabil, pero esun ku ta akinan pa yud'é akinan. Ta p'esei den kuadro di plan di mehorashon nos ta papia di e gelijke kansen. Pa bo yega na e gelijke kansen bo tin ku make sure pa yuda ku esun ku mester zòrg pa e ta akinan. Dus mi por bisa despues di ocho aña nos no a yega ainda Nos e ta un trabou continuo, pero nos por bisa si cu e e atencion y e iniciativanan ta mesun caminda. Dus ora nos sinta na mesa den cuadro di digitalisacion nos ta make sure cu tur ocho schoolbestuur ta na mesa pa make sure cu e parti di colaboracion tambe ta importante. Ta p'esey nos ta bisa den digitalisacion bo ke pa bo por centralisa, pero caminda bo no por standarisá. Dus nos ta zorg pa tur kos ku bini introdusí pa tur hende tin, tur schoolbestuur tin mesun un inisiativa pa e mucha tambe haña e mesun derechi. Exactamente, sigur sigur. E mayor ku ta mirando nos awe, señora sab ku su yu dia binti próksimo ta bai skol bèk òf kisas ta kuminsá skol. E kos di semper ta spannend, no? Sea un voortgezet onderwijs òf ta wou ta bai grupo tres. Bo sa emoshonnan ta un ròl. Kiko nan komo mayor por spera den e próksimo aña, den e próksimo añanan relashoná ku e aspekto digital, e lokual ku su yu ta bai risibí den e enseñansa? Anto e mes tambe, no? Kikon e ta bai mei den e kos aki? Mi ta kere un parti importante pa e maestro sa, e mayor sa, ku gobierno hunto ku nos minister tin e atenshon pa edukashon, anto bo ta mira et reflehá tambe den e plan di mehorashon. E plan di mehorashon ta netamente pa e puntonan pa bo por yuda bo edukashon subi na e nivel, sigui subi na e nivel, di tal forma ku bo por yuda e mucha pa e por yega su punto final. Dus mi ta kere nos lo sigui hasi inisiativanan, mesun kos ku e parti di device, nos ta bezig ku e voorwerk pa wak kiko ta e posibilidatnan pa ku e devicenan pa mucha. Bo tin sierto inisiativanan ku tambe tabata hopi bunita, por ehèmpel Margriet. Margriet tabata un sistema digital pa e muchanan ku no por komuniká bon. Nos a tèst e aña pasá, anto a base di esaki nos a hasi un òndersuk tambe, kuatershen mucha a partisipá, kual ochenta por shento a nos a mira diferensha. Dus tin sierto inisiativanan digital tambe ku nos ta bai make sure ku e aña aki nos por sigui kuné pa e mucha ku tin nesesidat por haña e toolsnan nesesario digitalmente, no solamente pa e por usa e device, pero tambe pa su mente kognitivo por bai dilanti. Dus nos tin diferente inisiativa, por ehèmpel un inisiativa bunita ku nos ta tin ku kolaborashon ku un un partido un eksterna ta e devicenan pa e muchanan ku ta tin problema ku bista. Esaki ta ta un proyekto di basta sèn, pero un un kompania eksterno exterior a yuda nos a sponsor e proyecto aki cu tur mucha cu ta tin problema cu bista a haña un device. E device ta special pa pa yuda nan cu material, nan a haña acceso na un e biblioteca hulandes, tur e bukinan special pa nan te cu diesocho aña, nan tin AI for seeing, anto asina via di Apple un un maestro a bini pa a ondersteun e maestronan. Yuda e mayornan ku e muchanan pa usa e e device. Dus esei tambe ta un inisiativa ku nos ke sigui kuné, pasobra manera nos a bisa enseñansa ta pa tur, e mucha ku no por wak bon ei kisas e por bira un dòkter. Klaro. Anto esei nos ke hasi ku edukashon, pa bisa e mucha no opstante di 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 unda bo ta bini òf kiko bo situashon aktual ta, por ta manera mi a bisa e parti di hamber bo ta tende hopi òf e parti ku e mucha no tin e kets, pero ku e edukashon ku nos ta trata di duna via di e parti di digitalisashon inisiativa bo tambe por logra. Dus e mucha ku no por wak bon ei tambe por bira abogado. Dus esei bo ke krea, e krea e speransa ku ei bo soñonan tur por bira realidat via di e parti di edukashon. Basta bo tin e material nesesario ku boso ta yuda kuné. Tremendísimo. Owo menshonando AI, pa nos ban den e parti final, señora Saab. Hopi claro nos muchanan, nos alumnonan ta haci uso di AI dia den dia afo pa tur cos. Bo ta mir'é tambe un tiki den e forma di argumentá, den e conocemento cu nan mes tin of no tin. E parti di material pa controlá AI na scol, ke men pa e docente, e maestro tin e material pa, hey, ok, Laga mi pasa e kos aki, scan e den AI pa wak si AI a wòrdu usá, por ehèmpel, den un verslag. Ku de fakto bo mes mester a type den bo Word document. Pero bo a hinka e den Copilot òf den chat, bo a bisa e trae pa bo. Tin e parti ei tambe? Òf ta trahando riba dje? E ta trahando riba dje. Dus tin pa e AI, manera mi a bisa, bo tin rac, ku ta nos regulatory board, ta bezig ku e parti di beleid, e nacional beleid, pero tambe nos tambe a duna nos aporte na esey. Bo tin un AI beleid tambe vanuit gobierno cu tin cu sluit aan na e parti ey. Dus tin hopi iniciativa, anto mi ta kere tiki tiki e aña aki ta bay cuminsa duna forma pa bo por sigui dirigi. Ta pesey mi a bisa, mientras nos ta pending e parti oficial, nos a haci cierto iniciativa, por ehempel ora a entrega e devicenan pa tur maestro a haña un instrukshon kiko ta e kosnan ku nan tin ku tene kuenta kuné ora bo ta usa AI. P'esei den e Microsoft platform nos a zòrg pa tin e Copilot ku asina nan por kuminsá tèst, usa, anto rei miéntras nos ta kaba ku e parti di e beleid nan por hasi uso di dje na un manera responsabel. Hopi bon, masha bo mes. Pasobra bo ta rekonosé, pero tin bianan ta traha hopi sabia, anto bo no ta rekonosé ora ei. Bo komprendé, señora Sap, nos ta gradisí bo inmensamente pa no solamente traha riba e parti aki di mehorashon di enseñansa, digitalisashon di e sektor aki, pero tambe danki pa bin serka nos awe meinta pa konta e televidentenan Tokante e desaroyonan unda nos ke bai, unda nos ta, unda nos ke bai, anto kon e futuro di Kòrsou ta wòrdu formá bou di Ministerio di Enseñansa. Masha danki i un plaser. Danki pa e invitashon, anto nos lo sigui traha pa e futuro di nos muchanan riba e trayekto di digital. Nos ta keda pendiente pa mas. Nos a kombersá televidente ku señora Samira Freitas Fransa Sap. Fransa mi ta bisa? Sí. Ok, Fransa Sap, Program Manager di Centraal Landelijke Onderwijs Applicatie, CLOA, i tambe e ta presidente di e programa di digitalisashon den nos enseñansa, den Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura. i deporte. Permití nos un korte komersial, ora Mauro Bondia ta bèk nos ta bai tin mas pa bo den edishon di awe djaweps diestres kaba di ougùstùs 2026. Keda ku nos. Bon bini bek den Mòru Bon Dia, su edishon djawe djaweps diestres di ougùstùs. Nos a kombersá ku señora Sap ku ta bini Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte relashoná ku digitalisashon den enseñansa i vários otro aspekto importante mas, entre otro e OKR, e Onderwijskundig Rapport, ku a bira un tópiko super interesante i importante de fakto e último tempunan mirando ku el a keda eliminá òf mihó bisá ta hasi uso di dje awor I e parti di EVO keda eliminá pa pasa for di grupo ocho bai un skol sekundario. Ban a yori pa notisianan internashonal, nos di babu mesora Colombia pa un update pasobra nos por papia awor di 265 morto te ainda. Tambe 3494 herido, anto 496 persona pèrdí, pues nan no sa unda nan ta, nan no a haña nan ainda. Laga nos ban spera ku esei ta bai ta e kaso, esta ku den búskeda den e diferente edifisionan ku a kai, e ruinanan, nan por haña e personanan. Manera bo sa, un dama yu Kòrsou tambe a fayesé despues ku un muraya a kai riba dje, esei na aeropuerto na Pereira, kaminda tres otro siudadano mas di Kòrsou a resultá heridá. E temblor a afektá en total 53 mil hende den e pais aki, di kual hopi di nan no tin un kas na e momentunan aki mas, pasobra nan kas a keda kompletamente destruí. E situashon na e departamento di Chocó ta esun di mas grave, pero di mes tin otro áreanan ku tambe a sinti efekto. Esei ta na pues e siudat entre otro di Quibdó. Pa loke ta trata e medidanan di emergensia aktualmente, nos tin un reportahe pa bo i palabranan di e presidente aktual di Colombia. Y acompañado del En su primer día despachando desde el Palacio de San Carlos, actual sede de la Cancillería, el presidente Abelardo de la Espriella aseguró que tras la tragedia, el país deberá entrar en una etapa de medidas excepcionales a nivel fiscal para atender a los damnificados, como la emergencia económica. La emergencia que propongo va a crear un fondo milagro, una entidad que va a canalizar los aportes nacionales e internacionales que se destinarán a la reconstrucción de hospitales, centros educativos, inmuebles. En el marco de esa declaratoria, que le permitirá expedir normas y usar recursos sin aprobación del Congreso, brindará alivios para los damnificados. Que tienen que ver con el pago de servicios públicos para las familias damnificadas por parte del gobierno. Subsidios de arrendamiento para quienes perdieron sus viviendas. Medidas de alivio tributario y financiero. En la reunión de gobierno que duró más de 6 horas, el ministro de Relaciones Exteriores aclaró que desde la emergencia han estado en contacto con Naciones Unidas y varios países para coordinar la llegada de ayuda y acompañado del nuevo director de gestión del riesgo, Santiago Tamayo, anunció la llegada de cuatro equipos élite de búsqueda y rescate. Hay aviones llegando al país con ayuda humanitaria, puedo mencionar algunas, 100 toneladas de ayuda humanitaria ofrecidas por el gobierno de Salvador, que llegaron ayer por la noche. Tenemos otro vuelo proveniente de México. Estamos empezando a formalizar apoyos, peticiones o solicitudes de apoyos de equipos de búsqueda y rescate de Estados Unidos, El Salvador, Ecuador e Israel. El gobierno determinó dos prioridades en el marco de la emergencia, la búsqueda ininterrumpida de las personas desaparecidas y un plan de reconstrucción y reubicación de los damnificados. Vamos a tratar de establecer, sí. Hay personas atrapadas, nos dice. Algun di e medidanan ku e presidente kolombiano a anunsiá resientemente, inkluso diferente yudansa ku nan ta risibiendo for di paisnan den bisendario. Na momento ku e reskatistanan ta traha i ta saka personanan bou di ruina i e personanan ta na bida, ta momentonan super emoshonante. Por ehèmpel un baby ta unu ku nan a haña bou di ruina despues di tantu ora. Anto a biañ'é ku bida. Anto esei tabata un dje momentonan di mas bunita. Sa den tur e tristesa aki, tòg tin momentonan di lus, tin e silver silver lining manera nos ta bisa na ingles. Anto esei ta unu di nan. Sinembargo awor aki na Pereira i tambe na Cali e diferente ekiponan di emergensia ta usando cranes, ta usando kachó, makinaria super pisá esaki pa por Tòg buska no den e ruina di e edifisionan ku a kai. Situashon sumamente lamentabel aya na Colombia. Algun persona ta bisa ku ta trata di un zona post-apokalíptiko, ta loke ku nan ta eksperienciando aya na Pereira despues ku hopi edifisio a keda destruí. Di mes, nan tin tres dia di luto, anto bo ta bai haña bo ku e bandera na mitar na diferente edifisio ofisial, gubernamental i na tur e konsuladonan rònt mundu, esta di Colombia. Ban di Colombia pa Nort Korea, paso nan a lansa nan di dos misil balístiko Den apenas un siman. Anto ku ora bo Nort Korea ta un pais ku ta bin hopi den publisidat, ta un pais ku nos ta sa hopi di dje ki nan a hasi o lag'e hasi tantu paden komo pafó. Anto awor aki tin hopi nota. Anto kada bia ku nan hasi algu di mes esei ta bira notisia internashonal mesora i un di esnan di mas importante konsiderando kon sekresivo e pais aki ta. Ta Hapon i tambe Sur Korea ta dunando di konosé ku ta tin pues bo por bisa misilnan ku a keda lansá for di Nort Korea. Anto tur esaki den henter e disturbio i e turbulensia entre Nort Korea, Sur Korea i tambe Hapon. Klaro Hapon i Sur Korea ta amigu di Merka, Merka enemigu di Nort Korea, pats bum. Esei ta e situashon ku awor aki ta laga nos bisa empeorando, no? Bo tin un tipo di wea na candela ey cu un awa herebiendo, anto ta un situacion cu ta bayendo, ya, no for di man, pero nos tin cu keda pone atencion definitivamente riba e situacion. Awor aki tin ehercicionan militar entre Seul y Washington DC. Tumando lugá. Esei ta un dje kosnan ku nan, komo Nort Korea, Pyongyang, no ta gusta niun tiki, anto nan ke laga sa ku nan tei. Kòrda bon, nan ta na lado di Rusia ku China, nan ta aliado, anto Rusia tambe ta dunando diferente teknologia militar na Nort Korea. Anto ta netamente esei nan nan ta mustrando ku, hm, bosan ta kere ku bosan ta masha kos, nos tambe tei, kon bo laga no? Ta loke ku Nort Korea ta mustrando. Pero ya, ban wak e situacion, nos ta keda vigil'é, nada te ainda no a pasa niun hende, no ta tin niun planta grandi cu a ricibi daño, no ta tin hendenan cu a fayece, ke men e cos ta relativamente trankil, pero Sur Korea y Japon ta si, manera kinan bo ta wak e minister di defensa Hapones dunando palabra bisando cu nos ta keda vigila cu wowo di falki loke cu ta pasando na Nort Korea. Di e kontinente asiátiko nos ta hiba bo un ratu un poko mas nort riba e globo mundial, bayendo na Dinamarka. Pasobra skolnan danes, pasobra oe nos a kaba e papia di inteligensia artifisial, na momento ku mi tabata laborá na skol ta masha difísil bo ta mira si un hóben a usa AI sí òf nò. Sigur esnan ku us'é sabí. Claro bo ta ña bo esnan cu ta us'é ta bisa tur cos benta hasta nan ta cue e parti tambe di si bo ke mi por duna bo you know if you want I can give you another option gewoon den e verslag normal pero na Dinamarca awor hobennan cu termina nan scol secundario tin cu bay defende nan tareanan skibi Verbalmente. Ke men? Bo por laga AI trae? Sí. Pa bien. Happy birthday. No? AI a skibi un kos di sinku pagina pa bo nechi. Tremendo idioma bla bla bla. Bin papia awor pa mi wak. Sí, bin defende awor pa nos wak bo gas. Esei ta loke ku e skolnan na Dinamarka ta bisa. Esei ta Dinamarka su Ministerio di Enseñansa ku a anunsiá den oranan di e siman aki. Ku ta bai traha estrechamente ku skolnan pa asina evitá e uso di AI mas tantu posibel. Klaro bo por us'é, pero kon pa bo defendé ta e parti esensial. Aproksimadamente nuebe studiante e aña akí ta bai tin e parti di e eksaminashon, e programa di eksaminashon. Anto ta nan tesnan ku tur aña tin ku entregá un assignment, manera nos ta bisa na ingles, skirbí. I e ora ei e ta bai bira ku nan tin ku bin defendé ku boka. Anto e ora ei ta bai wak di bèrdat si nan ta dominá e tópiko, sí òf nò. Huntu kuné tambe Danish Association Association of Upper Secondary School Teachers tambe ta apresiá ku e ministerio ta tuma esaki na serio, anto ta tuma desishonnan pa tur skol. No solamente Ah no, tal skol a tuma e desishon aki, ah e ta ok. No, e ta un desishon gubernamental ku ta pone ku tur skol tin ku sigui esaki. Masha masha bon mes. Di e parti aki di skol sekundario na Dinamarka pa protehé nan mes hóbennan, skora bon, mas uso di AI bo tin, ménos bo mes hasi, mas atras bo mente ta bai. E ta manera un múskulo ku bo no hasi uso di dje, e no ta desaroyá, e ta keda pará mes un kaminda. Dòt esei ta loke ku nan ke protegé. Di Dinamarka, nos ta ban un ratu na otro paisnan den Europa pasobra vários di nan a tuma nota ayera di eklipse solar. Ai ai ai, m'a mira hendenan ta pinta na Hulanda aya diferente pintura masha bunita mes. No na momento ku ta tin e eklipse solar aki, pero ta Spaña, Portugal, Hulanda tambe un parti a mira un pida, Greenland ku Iceland. Esei ta esnan ku a disfrutá di e eklipse solar aki, ku de fakto ta un eklipse solar ku a tuma lugá despues di un par di tempu. Oh yes! Kòrda bon, un eklipse solar ta na momento ku e luna ta pasa entre mundu i solo. Anto e rei e ta stroba e bista pa solo, ke men bo no ta wak solo parsialmente òf pa un par di sekònde tin bia bo no ta wak solo mes, ke men ta bira manera ta anochi asta bestianan ta sali bula ku tur esei nan pasa paranan ta kere ku no ta den dia nan ta bai skonde. Anyway, masha bunito mes pa tuma nota di dje, anto ta European Space Agency. a kompartí e notisia aki fo'i basta dia bisando ku miyones di oropeo lo bai eksperensh'é den oranan di ayera, anto esei a sosodé tambe. Na Inglatera, Fransia, Bélgika, Suisa i nort di Italia tambe nan a tuma nota di esaki. Awor dikon e tabata raro? Pasobra eklipse solar total no a sosodé na mainland Europe for di Dos dékada pasá, ke men den binti aña di tempu nos ta papiando di e e aktividat natural raro aki ku a sosodé. Nos tin un reportahe di Telenotisia ku nos kolega Injomar a reportá un tiki tokante dje. Laga nos un skucha un tiki mas detaye. Miéntras algun parti di mundu tabatin wowo fihá ariba shelu pa presensiá un di e fenómenonan astronómiko mas fasinante, esta un eklipse solar, aki na Kòrsou e habitantenan mester a kontentá nan mes ku e mesun solo briante di semper i e potrètnan ku tabata sirkulá riba retnan sosial. E eklipse di awe 12 di ougùstùs 2026 a trese un momento pa miónes di hende bai den zona faborito kaminda nan por haña esaki mira, kual ta sigur den área di Europa. Aki na nos isla e dianan a transkurí den kompletamente normalidat, miéntras ku astrónomonan i amantenan di naturalesa Den otro partinan di mundu tabata bisti nan brelnan di protekshon spesialmente pa mira e eklipse aki di un forma mas safe posibel. Nos tabata sa ku e chèns pa mir'é direktamente for di Kòrsou tabata sero pero semper ta keda ku kuriosidat pa mira si e shelu tòg por tin algu straño fuera di normal riba e dia di awe. Eklipse solar total di awe a wòrdu mirá den partinan di Rusia, Groenlandia, Islandia, Spaña i un parti chikitu di Portugal. Zona di totalidat unda e solo a keda 100% tapá ta Groenlandia, sur i wèst di e isla, Islandia, parti wèst i e kapital. Na Spaña, parti nort, parti sentro-oeste di Península Ibériko, siudatnan manera Coruña, Oviedo, Bilbao, Zaragoza, Valencia i Palma de Mallorca. Na Portugal, un parti masha chikitu mes na e frontera ekstremas nort-oost. Visibilidat parsial kasi henter Europa. Fransia, Alemania, Italia, partinan Nort Amérika, parti nortoost di Merka i Canada, partinan nort di Afrika i e Mar Atlántiko. Den e region di Karibe, inkluí Kòrsou, e ruta di e sombra lunar no a pasa serka, p'esei e no tabata visibel for di nos isla. Danki Injomar pa e reportahe aki tokante eklipse solar ku a tuma lugá den oranan di ayera. Lamentablemente manera el a bisa nos no por a disfrutá di dje pero nos hendenan na Europa si spera ku bosan a pasa dushi e ratonan no ku bosan por a wak e. Bon, finalmente pa notisia internashonal e di dos atleta mas riku na mundu a kasa! Si, pasobra e promé ta Michael Jordan i e di dos Ta Cristiano Ronaldo y aki nan bo por wak e el a casa cu Georgina Rodriguez. Como laga no, esey a tuma lugar den un ceremonia dia 11 di augustus proximo na Portugal. E ceremonia tabata hopi priva y hopi intimo na hunto cu nan yiunan anto cierto miembro familiar. Esey ta loke ta informacion cu a bini dilanti. E modelo, esta Georgina, y e strea di futbol a Topa foi 2016 pero 2017 nan a bai huntu, esta den un relashon anto nan tin sinku yu huntu. Tabata aña pasá ku nan a anunsiá nan engagement, esta nan kompromiso ku nan ta kla pa drenta e barko matrimonial. Anto awor aki ku mundial a pasa, Yes! Nan a casa. Cristiano Ronaldo di 41 y Georgina Rodriguez den e ceremonia priva aki di 32 aña di edad. Anto nos tin cu bisa bo cu e renchi di compromiso mes ya caba ta ta un renchi grandisimo. Wak! Cu un diamante no oval a teki. No hasi wega! E ta parse un renchi no di kasi un biyon dòler na ei. Pero esei ta loke ku Georgina ta broma kuné pa basta ten i awor Cristiano a kasa kuné ofisialmente òf nan a kasa ku otro. Masha pabien na Cristiano Ronaldo ku Georgina. Nos ta bai wak ku e ta bai buta e wedding aki den su serie. So Georgina tin algu riba Netflix ke men si abo ke sa un tiki mas tokante Cristiano Ronaldo mes i Georgina su bida. Bo por bay wak e serie riba Netflix. So si mi no ta era te ainda, anto kisas ta bay tin mas season, mas temporada despues di casamentu boso. Ya, ta koe konta! Kon bo laga no? Kon e preparashon a bay, kon e casamentu mes a cana, etcetera, etcetera. Esey ta Georgina Rodriguez y Cristiano Ronaldo cu a drenta e barco matrimonial. Ya, pronto nos tin Georgina riba Cariflex tambe. You never know, you never know. Esei pues den mundu di farándula un ratu i tambe deporte riba tereno internashonal, si Cristiano Ronaldo kasa di mes e ta bira un notisia di reportá. Televidente, asina aki nos ta konkluí nos segmento di notisianan Global, esta internacional. Permití nos un corte comercial y ora nos ta bek den edicion aki di Moro Bon Dia, entrevistanan interesante cu mas persona cu definitivamente bo ke sa di dje. Keda cu nos. Ken por kompará ku bo grandesa? Ken su amor por kompará ku bo? Ken por konsolá i kita tristesa? Ken por kura tur herida, trese lus den skuridat? Ken ta esun ku tin poder pa sana? Ken por obra gran milagernan? Ken por kibra tur kadena i tumba murayanan? Hesus ta mi Señor, mi Salbador. Bo ta grandi, bo E nota musical asina bendiciona cu nos a cuminsa nos edicion di Moro Bon Dia we cune. Awor nos tin e artista tras di esaki. E bos bunita cu bo ta scuchando ta di Rutsaida van Heiningen. Anto nos tine hunto cu nos directamente for di Boneiru. No, e no ta den studio, pero tecnologia ta permiti nos conversa cune. Rutsaida, bon dia. Bon bini den Moro Bon Dia. Un placer cu bo por conversa cu nos un rato. Bon dia Tito, danki pa por tin mi den e programa aki, ta un honor pa mi por ta huntu ku boso i kompartí ku tur esnan ku ta mirando nos algu di e kansion titulá Bo Grandesa. Bo Grandesa. Wak ta masha dushi mes e ta zona ora nos a habri kuné awe riba e mainta aki, sigur no, un un hairu fresku, bunita, dushi pa bo kuminsá bo mainta kuné. Ta un komposishon di bo mes? Sí, Tito, esaki ta un komposishon di mi mes. E ta un melodia ku Dios a duna mi durante di un momentu di ayuno i orashon ku mi tabatin. Mi tabata lesando Salmo 86, anto mi tin ku bisa ku e dia ei ku mi tabata hasiendo e ayuno i orashon aki, mi a pone shete kos dilanti Dios. Dios tabatin shete kos ku mi a hasi orashon p'e. Anto un di e shete kosnan aki tabata pa Dios duna mi un melodia, un kansion ku ta sali di mi kurason p'e. Anto lesando Salmo 86 durante momentu di ayuno i orashon aki Dios a duna mi e palabranan di e kansion i tambe e melodia, pues e kansion aki ta un ku Dios mes a duna mi pa sali di mi kurason pa alabá su. Bunita, bunita Rutsaida. Hey, esaki no ta Rutsaida, esaki ta un otro hende, pero laga nos wak si nos tin Rutsaida bek. Esaki ta un otro, si, un otro artista, como laga no? Nos tabata kombersando ku Rutsaida van Heiningen ku a skibi e kanshon i kanta e kanshon Bo Grandesa, manera bo mes a skucha, ta un melodia bunita ku Dios a regal'é Na momento ku e tabata pasando den un momento di ayuno, anto el a pidié i el a hañ'é. Anto al final el a resultá den un produkshon musikal asina bunita manera esun ku bo a mira i esun ku bo ta skuchando den trasfondo, esun ku nos a habri nos edishon di Moro Bon Dia awe kuné. Pues nos ta wak si e konekshon ku Rutsaida ta bini bèk pa asina nos sigui kombersá kuné for di Boneiru. Tur e dos hendenan ku bo wak. Tantu Rutsaida komo esun ku bo wak pop up riba pantaya ei ta di Boneiru. Ke me di ta p'esei for ta algu den e señalnan a kuminsá nan a cross otro. Un cross over di señal a sosodé, pero nos ta ban di mes reestablesé e kontakto ku Rutsaida pa nos kaba nos kombersashon pasobra hey ta apenas el a kabi kuminsá, ta apenas el a kuminsá konta nos kiko ta e meta rondó di e kanshon, kon el a nase. Pero di mes nos ke sa ken ta esun ku ta e areglista, e produktor tras di e kansion. Nos ke sa un tiki mas di e klip. Men tur eseinan ta loke ku nos lo bai kombersá ku Rutsaida un djis na momentu ku nos tine bèk riba pantaya audiovisual via Tele Curaçao. Un saludo a nos oyentenan di TCFM pa bai laga nos kaba no. Un saludo na TCFMers, abo ku ta moviendo riba kayanan di Kòrsou. Bai trankil, riba nos kareteranan kòrda bon bo no tin purá, si ta lat bo ta, ta lat bo ta. Bèl e shon bis'é, Mi shon, m'a kai lat aki. Sí, anto mi no tin kousa aksidente. Mi ta kore trankil. Pues no tin nodi di hansha pa forma niun peliger den nos tráfiko. Nos ta den kombersashon ku Rutsaida van Heiningen, e artista tras di e produkshon nobo Bo Grandesa. Nos ta pendiente pa restablesé e kontakto kuné. Asina sa un tiki mas tokante e kansion bunita ku bo ta skucha aki, ku por sierto ya kaba bo por kuminsá streame riba YouTube, kuminsá check it out. Na mi wak un tiki riba YouTube si mi pon un tiki mas tokante e kansion aki. Ya asina bo mes sa, mi mes ta kuminsá konta bo di e areglista, m'a wak si ku Jurgen La Cruz ta tras di e editing di e clip y segun mi e grabacion tambe, esey ke men cu por ta, no? Tin chens cu e ta tambe tras di e parti musical, pasobra nos sa cu e guy aki ta super super bon pianista, e ta bibando na e momentonan aki na Boneiru, ke men hey no ta nada straño cu e tambe tin man den e parti di produccion. Laga mi wak un rato si e tambe ta den. Tur esei nos ta reestablesé kontakto ku Rutsaida. Nos ta laga bo skucha un tiki mas di dje. Ken por kompará ku bo grandesa? Ken su amor por kompará ku bo? Ken por konsolá i kita tristesa? Ken por kura tur herida, trese lus den skuridat? Ken ta esun ku tin poder pa sana? Ken por obra gran milagernan? Ken por kibra tur kadena i tumba murayanan? Hesus ta mi Señor, mi Salbador. Bo ta grandi, poderoso. Bo ta Dios, no tin niun manera bo. Bo ta digno, bo ta santu. Ta pa bo mi ta kanta, mi kurason mi ta entrega na bo. Ken por kompará ku bo grandesa? Ken su amor por kompará ku bo? Ken por konsolá i kita tristesa? I nos tin e bek, Rutsaida ta bek huntu ku nos, nos a reestablesé e konekshon. Anto Rutsaida, bo tabata nèt konta nos ku tabata un komposishon, un inspirashon de fakto ku bo a haña na momentu ku bo tabata hasi ayuno, no? Bo a pidi pa e inspirashon, el a bin, Dios a duna bo e. Korekto, korekto Tito. Mi a hasi un ayuno i orashon riba un mahinta, mi no sa si boso a logra skucha e parti ei. Sí, sí. Anto mi a pidi Dios shete diferente kos i loke un di e puntonan ku mi a pidi Dios tabata pa duna mi un melodia ku ta sali di mi kurason p'e pa mi por alabá su nòmber. Anto durante di mi ayuno i orashon lesando Salmo 86, mi a haña e inspirashon pa e letranan i m'a kore bai na mi piano, Tito. Anto segun ku mi ta na mi piano e melodia a bini di mes, anto asina mi a yega na e piesa aki Bo Grandesa, ku por sierto tin hopi palabranan ku nos por haña den Salmo 86. Hopi bon. Bunita, super bunita. Mi ta imagina mi ku bo tin mas komposishon tambe, no? Esaki ta un di bo komposishonnan. Sí. Esaki ta e di sinku komposishon, Tito. Mi tin kuater mas ku mi a lansa promé ku esun aki i esaki ta e di sinku komposishon ku mi ta lansa. Tremendo. Mi bia Rutsaida na momento ku un kompositor trese un komposishon na bida ke men di mane bo mes a bisa bo a bai bo piano mesora, bo a kuminsá ku bo akordnan, hasi tur loke ta nesesario. Bo ke un bon areglista, bo ke un bon producer, mane nos ta bisa un arranger tambe na ingles. Den e kaso aki ken bo a traha kuné? Den e kaso aki Tito, mi a traha ku diferente persona. Ora ku mi a haña e melodia ei, mi tin ku bisa ku mi tin un primu masha musikal, e yama Mark Henriquez, e ta mi di tres i di kuater orea musikal. Dus ora ku mi a kaba di graba e melodia i palabranan ei, e kansion, m'a mand'é p'e pa e por skuch'é. El a duna mi algun ideanan. Mi a traha tambe huntu ku Jurgen La Cruz ora ku nos a bai pa kuminsá praktiká e kantika. Jurgen tambe a yuda mi kambia hier en daar algun tononan den e kantika. Mi a bai na studio serka Nathan Senchi. E studio su nòmber ta Aftertone i einanan tambe mi a haña mas ideanan. Pues mi por bisa ku esnan ku a yuda mi areglá e kantika aki ta Mark Henriquez, Jurgen La Cruz, Nathan Senchi i mi tabatin tambe Remy Juliet Junior ku a mix e kantika aki pa asina e por Tin e resultado ku bo ta mira aki. Exactamente. P'e parti ritmico bo mes a bini ku e idea di kiko ta un balada, no? Bo por bisa un balada, si, e ta un balada. Ok, ta bo mes a disidí esei òf ta huntu ku bo areglistanan boso a yega na ok, laga nos ban hasié un balada? No, manera mi a splika ora ku mi a haña e letranan den Salmo 86 ei i mi a bai na e piano, ta esei ta e inspirashon ku mi a haña, e melodia ku mi a haña na e momentu ei komo inspirashon. Pues, no tabata algu ku mi a sinta pensa kua ritmo mi ta bai usa, si ta salsa òf ta balada òf ta bachata. Ta asina e inspirashon a bini i ta esaki ta e resultado. Tremendo, tremendo. Si nos bai un ratu pa e parti di e videoclip, nos ta wak ku boso a graba den varios parti di Boneiru, masha masha bunita mes. E idea ei, e parti kreativo di visual ei, ta bo idea tambe? E parti visual bèrdat ta un idea ku Dios a duna mi. Mi tabata tin diferente ideanan di mi mes promé, pero despues mi a pensa, bo sa, papiando di grandesa di Dios, un kaminda ku sigur nos por mira e grandesa e grandesa di Dios ta ora nos bai den su naturalesa. Anto akinan na Boneiru nos tin Un kaminda masha bunita, mi no sa si bo ta konosí kuné Tito, pero ta na Lak, Lak Bai, kaminda bo por mira e serunan di Karko. Einanan nos tin un parti masha bunita mes ku ta e parti di santu ku bo ta mira mi ta kana riba dje ei. Anto nos a bai na diferente parti di e área ei pa por a graba e videoclip aki i di e forma ei mustra kon asta naturalesa ta konta di e grandesa di Dios. Bunita. Den kuantu tempu henter esaki a bai? E grabashon di e clip a dura kuantu dia? Anto e parti di editing, bo sa nos tur gusta sa e partinan tekniko ei un tiki. Bo mester a pasa, bo sa ora bo tin un obra di arte i sigur unu bunita asina aki ku ta basa palabra di Dios, Bu ta pafó ku ta diferente persona su kreatividat a forma e e obra aki. Nos ke sa no kon kon tur e diferente pasonan tabata pa nos apresiá e pidi tambe, pasobra no ta e obra di arte final so nos tin ku apresiá, pero e trabou pa yega na e e obra final tambe. Kon a bai ku e parti ei? Sí, laga mi konta bo, Tito. E parti ei mi tin, pa e parti ei mi tin ku gradisí Jurgen La Cruz pasobra e idea di bai den naturalesa por a bini for di mi, pero tur e e parti di editing, e grabashon, e efektonan ku bo ta mira, e usamentu di e drone ku ta kapta sierto imágennan di ariba, etcetera, tur esei ta kreatividat di Jurgen La Cruz. E ta e persona ku a graba e diferente imágennan pa mi i e ta e persona ku a hinka e videoclip aki den otro. Jurgen ta un persona ku tin hopi kompromisonan, pues el a tuma un tiki tempu dor di otro kompromisonan, pero mi tin ku gradisié awe mahinta pa e echo ku el a Permití Dios us'ele pa e por a hinka algu asina bunita den otro. Nice, nice, nice. Rutsaida pa tur esnan ku ke Rutsaida bin interpretá e kansion aki na un aktividat, kisas ta na un iglesia òf ta na un aktividat sa kaminda ku e palabra di Dios mester bini dilanti, nan por kontaktá bo òf kita bo medionan sosial por ta via ei tambe nan por haña kontakto ku bo. Sigur, Tito. Semper bai mi ta habrí pa konta otronan di e Palabra di Dios, pa interpretá himnonan. Kantonan pa alabá nos bon Dios i si tin personanan ku ke sigui mi pa nan por skucha mas di e kansionnan aki, nan por haña mi riba Facebook. Mi nòmber ta Rutsaida van Heiningen i si bo buska Rutsaida van Heiningen lo bo haña mi riba Facebook. Mi página di YouTube ku ta kaminda tur persona por mira tambe e videoclip tin e nòmber Rutsaida Official. Si bo ke kontaktá mi via di telefòn, via di WhatsApp, mi number di telefòn ta 795 2369. Bo tin ku pone e kode di di Boneiru sí, ku ta plus 599. Anto ei bo ta primi 795 2369 i mi email adrès ta rutsaida punto vanheiningen at gmail dot com. Dus rutsaida punt vanheiningen at gmail dot com. Fantástiko Rutsaida, nos ta gradisí bo inmensamente pa kombersá ku nos un ratu i nos televidentenan. Danki pa e bunita produkshon, sigui ku e bon trabou, spera ku hopi hende ta disfrutá di dje di mes, dunando Dios e balor ku e meresé, anto inspirando Otronan ku e palabranan. Masha masha danki pa bo komposishon. Pabien, anto éksito. Amen. Masha danki Tito. Permití mi gradisí tur persona ku tabata involukrá den e lansamentu di e kansion aki. Mi amiga Leni Mercera ku ta e persona ku bo ta mira ta dramatisá un ròl den e Músika aki, esnan ku a kanta komo korista pa mi, esnan ku a mix e kantika, produsí e videoclip. Danki na boso tambe Tito, danki di kurason pa a permití mi kompartí e espasio aki ku bo awe mahinta den Moru Bon Dia pa asina mi por konta tur esnan ku ta siguiendo nos di e kansion aki Bo Grandesa I mi ta konfia Dios ku e kantika aki por bendishoná i fortalesé kada persona ku skuch'é i ku kada bia ku bo skuch'é bo por kòrda ku Hesus ta e solushon pa tur situashon. Danki Tito. Masha masha danki. Rutsaida bo tin gana di dal un pida acapella pa nos? Un pida kortico asina aki. Bo tin gana? Si? Sigur, sigur, kon Ok, laga. bon. Dal bai. Nos tin ku konta pa bo. Kantemos. Tres, dos, un. Bo ta grandi, poderoso. Bo ta Dios, no tin niun manera bo. Bo ta digno, bo ta santu. Ta pa bo mi ta kanta, mi kurason mi ta entrega na bo. Ey! Danki, Rutsaida. Felis dia pa bo, Dushi. Danki Tito, danki pa tabatin mi den bo programa. Hopi éxito y un felis dia, un dia bendiciona pa boso tur. Igualmente. Ayo. Amen. Rutsaida van Heiningen nos a kombersá kuné direktamente for di Bonea, Boneiru, ku e tremendo produkshon nobo Bo Grandesa. Busk'é riba YouTube i abo tambe ta disfrutá di e kansion bendishoná aki, manera e mes a duna di konosé. Korte komersial ta sigui awor bèk ku djis den Mòru Bon Dia, su parti final, pero no ménos importante. Aki dos ora e mester ta bek na kas, bon? Esei no ta problema, konfia den mi. Kiara un di lenga. Bon bini Kiara. Bo ta gusta e musika ku mi ta toka aki? Mama lubida di puntra bo sa. Kiara, Kom nou, e ta dos ora so. E no ta kue. Kiko bo konta mi dje kas aki? Mi no sa, ami ta tira, mi a skucha. Tiru, ami ta kachó meten den blaf. Bota, basta! Taba tira si of no? Sea, mi a tira. Trailer di e pelicula cortico titula Bendiciona. E ta un pelicula di diesun minuut, accion, drama, esey ta su generonan. Anto awo nos e combersa un tiki di dje paso awe ta bay ta e estreno aki na Corsou entre otro. Hunto cu nos, nos tin e creador dje pelicula na Boneiru, entey den studio, Sandion Balentin. Mauro bon dia, anto den studio hunto cu nos, nos tin algun di e actornan ku ta forma parti di e pelikula aki, Miriam Kadura, ku ta un aktris, anto señor Victor Ferida, ku ta un aktor di e pelikula. Mauro bon dia, bon bini na boso tur. Un plaser. Bon dia. Un felis mainta na abo Tito i na tur e televidentenan ku ta sintonisando huntu ku nos. Danki. Un plaser ku boso t'ei. Sean Dion, bon dia na bo tambe. Kon ta? Nos wak ku bo t'ei aki. Bon dia. Kon a bai? Yes. Nos Boso skucha mi? Ate, ya taba aki. Si, nos ta skucha bo bon. Yes, bon Bo ta dia. skucha nos bon? All right. Perfect. Si, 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 zuiver. Hopi bon. Mi ta kuminsá ku bo, Sandion, komo kreadó di e pelíkula. Esaki ta un di e diferente pelíkulanan ku ya kaba bo a skibi i produsí. Konta nos un tiki di Bendishoná. Kiko ta e idea tras di dje? Di unda e inspirashon aki a bin? Bon, Bendishoná pa pa mi kuminsá el a e ta un pelíkula ku kuminsá eigenlijk for di 2025 na novèmber ku mi haña un inspirashon di traha algu den e e gremio di akshon i drama. Anto akinan nos a mi a yama e título Bendishoná. Anto eigenlijk pa ta sinsero mi no ta tin eigenlijk e kontenido di kiko Bendishoná ta bai bira. Mi ta tin djis e título den mi mente, anto djakinan nos a kuminsá traha. Mi a kuminsá traha, anto mi a kuminsá skibi. Dus manera semper mi ta hasi e proseso pa pa konfirmashon, mi a kuminsá skibi e script. I dja kinan mi a realisá ku no, ta bendishoná mes e título tin ku keda, anto mirando ke kontenido a bira al final ku ta mundu baho etsetera. Dus na Boneiru, rònt mundu tin e e mundu baho laga bisa kosnan ku hendenan ta hasi malu, pa bon of of trata otro malu pa pa nan haña loke nan nan meresé etcetera anto esaki nos a formul'é den un un short film laga bisa di akshon i drama. Hopi bon. Mi ta mira kinan ku e miradó esun ku bai wak lo ta den un mundu di tenshon, peliger i desishon. Konta nos un tiki di e tres palabranan ei. Mi ke men tenshon, bo sa, no sa un tiki, pero peliger di kiko? Desishon tokante kiko? Sí, bon, e ta, e ta mas bien desishon i peliger esen si mi no, pa mi no expose hopi tampoko kiko e e pelikula ta komi bebe, e ta mas bien di un yu eigenlijk ku tin ku, ku tin ku paga, paga kosnan inosente, laga bisa asina aki, paga kosnan inosente ku su tata eigenlijk den e mundu baho ta hasi, Anto ta p'esei e ta bira un mundu di peliger, un mundu di tenshon kaminda un yu inosentemente tin ku hañ'é den laman brutu sin por landa, sin sa di nada, ta hañ'é tin ku sobreviví anto pa pa tin un mihó bida. Ya, ya, ya. Sea, no, e ta bon ku bo ta keda konsiso, ya, bo no ta divulgá muchu dje pelíkula pasobra nos hendenan tin ku bai wak. Awor huntu ku nos Di mes mi ta puntra bo un beki ta kuantu ta e miembronan di e cast, pero huntu ku nos nos tin protagonista prinsipal Juni, señor Victor Felida. Konta mi un tiki di e ròl di Juni aki, maestro Felida. Bon, mi ke konta hopi pa pa cosa, pero en todo caso mi ta un di e lider di e gang, mi ta e lider di e gang, mi ta esun mas bieu, anto e hobennan, bo mester sa nan ta gusta play wise. Pèrdè rèspèt. Sí. Pone, de nan mi tin ku pone un tiki rèspèt den e hóbennan. Sí, sí. Ku ta Pasobra tabo forma di esun ku parti. sa. Ha? Tabo di esun ku sa. Sí. Komo nan ta bin play wise, bo tin ku strep nan. Sí, e ta bon, e ta bon. Kua bai ku e proseso di grabashon? Esaki ta di kuantu pelikula ku bo ta aktu den? Gideon a yuda mi. Esaki ta mi di tres pelicula cu mi a traha cune. Bon, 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 bon. Interesante. Anto aparte di pelicula bo ta actua tambe riba escenario, ke men den teater? Bon, no, mi ta un musico, trompetista, docente, ex docente, Bon. formacion musical. Bon, bon, bon. Ke men multitalentoso. Si. Toca, actua. Si, un, un soño cu mi ta tin semper via di stadion, ma e chance ehecute. Masha bon mes. Awo, aparte di protagonista principal Juni, nos tin tambe Maya hunto cu nos. Maya cu ta keda actua pa Miriam Kadura. Si. Kico ta Maya? Ken ta Maya? Conta nos. Bon ya, Maya ta forma parti di e gang, di e gang di Juni. Juni ta su patron, anto Maya ta fiel na su patron. E ta un personahe ku e mucha muhé aki ta hopi tòf. Anto juist esei Maya hopi desafiante no, pasobra e ta E persona aki ta full otro for di loke mi mes ta den bida real. Dus esei ta algo ku mi a ègt gusta pasobra e tabata ègt un challenge pa mi. Dus esei, esei ta Maya. Maya su personahe ta ègt tòf. Un tiki tòf. Sí. Ya. Awor, kon bai ku e transishon ei pa bo aktua? Pasobra bo ta un persona basta tòg trankil, manera bo mes ta bisa, pero bo mester ta aktua tòf, por ta papia un tiki brutu. E transishon ei a bai bon serka bo? El a bai bon, manera mi a bisa e tabata un challenge grandi pasobra ya bo mester a drenta den e personahe no, bo mester a comprende con Maya ta, bo mester a siña con e ta e ta su face expression etcetera, dus e tabata echt otro anto ya bo mester a keda por ta wak ratu ratu den spiel pa wak con tof bo por ta. Sí. Dus asina e. Interesante, mi ta mira tambe ku riba bo kara bo tin tatuahe, bo tin tatuahe mas kaminda. Kon e proseso a bai pa bo makiá pa bo ta maya kompletamente? Kuantu tempu e ta dura bo? Bon, eigenlijk ta yega mi a yega einan anto sende un di no maya mester ta mas tòf. Anto e ora nan a pone un tatu tambe den mi kara asin'aki. E parti di e lollipop tambe no tabata den e script, pero gewoon di ripiente el a bira un kek, anto ya Maya a bira parti di cu ta tur ora ta chupa lollipop. Ya, e tin e parti ei cu tambe ta mustra un tiki tof. Si, yes. Leo ya. No, interesante. Con abo a yegi actua caba otro peliculanan of den teater? Si, mi a yegi traha den otro proyectonan cu Sandion si ta mi prome bia. Pero ya, kada proyekto ta diferente, anto di mes semper bo ta siña algu nobo tambe. Si. Sandion, kuantu miembro di e cast nos ta papiando di dje? Pues kuantu aktor ta forma parti di Si nos por papia full di cast, mi ke sa nan ta shete persona en total. Shete persona. Den e proseso pa bo yega na e personanan ku ta bai aktua, e protagonistanan, ke mende e aktornan, Kon e ta bai seka bo? Bo mes ta wak, ok, tal persona ta kuadra ku e ròl aki, òf bo ta skibi e pelíkula ku e personanan den mente kaba? Kon e ta bai seka bo? Sí, manera, manera hopi bia e ta, e ta fòn pa bisa ami, hopi bia mi, ora mi ta skibi mi ta visualisá kaba ken mi ta kere ta e mihó persona ku ta klòp ku e ròl. Dus asina, esaki tambe mi a, mi a hasi asina. Anto conociendo Victor caba mi sa di di su personahe con bon e por hunga un rol di di un patron laga bisa un boss anto el a yega haci'e caba den dos film anterior cu mi anto cu a bay asina hopi bon dus p'esey mi a dicidi cu no Victor mester bira e protagonista principal bek anto asina mi ta mi ta scoge eigenlijk a base di di mi sintimento. Normal gesproken nan ta traha ku audishon, pero e bia aki e mayoria bia den mi kaso mi no ta mi no ta traha ku audishon, mi ta traha mas ku e sintimentu di ken mi ta kere ta pas ku e ròl, ken por biba e ròl miyon, anto ken por laga e mustra mas natural tambe riba screen. Dus ku no ku no ta mira ku un aktor ta bisa ta aktua, pero mas bien e ta e ta algu diario di nan, dus esei mas bien. Exactamente. Bo ta forma parti di e seshonnan di edishon tambe, ke men editing? Sí, tambe den e parti aki tambe di postproduccion, ora drenta postproduccion como un director mi semper ta ei den e postproduccion pa asina ki mira cada cuts, mira cada detaye y tambe con pa nos conta e storia miyon di di escena pa escena. Hopi bon, master. No, fantastico. Con bo a haña? Con bo a experiencia pa traha cu e, laga nos bisa, e grupo di actor aki? Tabata. Un reto, e tabata dushi, kon lo bo denominé? Sí, pa mi, pa mi bisa bo eerlijk Tito, hopi bia nos a traha asina, asina bon i tambe loke mi por elogiá di e aktornan aki ta ku ku nan ta komprondé e ròl. Dus ora ora bo splika, ora nos parti e script anto ku ku mi a splika kiko e kontenido ta bai ta, anto unda nos ta bai filma, kon mester wòrdu bistí, El a el a cana super, dus tur cos a flow y mas cu mi ta gusta ta cu nan mes ta agrega cosnan na rol, manera Miriam a caba di bisa, e mes a bin cu lalipop, e di e lalipop ta pasa, anto esey a bira parti di su rol, dus cada bia cu bo mira Maya den e film e tin su lolipop, anto Victor mesun cos, el a bin bombacha, bo sa ke men nan ta duna e interes y ta a la bes nan mes ta agrega cosnan nan caracteristica cu ta haci e trabou pa nos aun mas facil. Hopi bon. Juni, mi ke, mi ta interesá den drenta bo gang. Mi a tende bo tin un gang ei. Meneer Juni, kon nos ta, kon, kon mi por hasi e? Bon. Of ta un posibilidat mes? No, e gang, e gang. Mi ta papiando ku Juni awor aki. Si. No ku meneer Felida. No, ku Juni. e gang, e gang di mi. Aha. Ta un gang. Hopi hende tòf tambe den. Hopi hende tòf. So pa bo no ta, si bo no ta tòf bo no por ta den gang. Sí. Ok, nos ta bira tòf. Komo ne, des akinan mi por konta shen shen riba nan. Aha. Hopi konfiansa i nan tin rèspèt pa mi. Hopi bon. Abo Maya, bo ta fiel na Juni, na Juni su gang, ku Juni komo bo patron òf Juni den un otro sentido? Maya. Maya ta full full fiel na su na su patron. Asina Maya ta papia? Asina e ta. Asina Maya ta papia of? No, no. Kon Maya ta papia? Awor aki, awor aki, nos no ta den rol di di Maya. Si, bo tin wak. Ta papiando ku Maya. No, no, awor aki bo ta papiando ku Miriam Kadura. E ta bon, e ta bon. E ta bon. No, e ta e ta e ta un gang, e ta Loke bo por bo por mira tambe ora bo sa mira e pelicula bo ta mira cu ta un gang di baho mundo manera Sendion a splica pero nan ta hopi tof nan no tin cunes cu nada nan no tin miedo pero bo ta ripara cu eynan mes pa mi no bisa hopi cierto hendenan den e gang no tabata contento nan tabata mal contento di E liderazgo di Juni, anto einan bo ta mira ku ya kada bes e situashon ta bira un tiki mas kompliká, pero Maya si a keda fiel na su patron, esei mi por bisa. Interesante, Maya Maya, Maya ta on. Mi ta kere ta bon tambe pa nos menshoná e otro aktor i aktrisnan, mi a mira Lilimar Valencia por ehèmpel tambe ta den, ken mas? Sí, nos tin, si mi por agregá, nos tin Lilimal Valencia, nos tin tambe Nairobi Cicilia, ku ta ame un di protagonistanan prinsipal, eigenlijk kual ta yu di Juni den e den e pelíkula aki. Nos tin Jeremy Pikeri tambe, nos tin Zachary Yanga, nos tin, en paz descanse tambe Milton Frans tambe ku a aktua, nos nos tin e parti di ambulansnan i i alabes si mi por agregá, nos tin e detective ku ta Jefferson Rosalia tambe ku a forma parti di e e cast. Anto di awe ta estreno. Kuantor na unda ta bin tuma lugá? Awe ta e e gran estreno i mi ke sali eigenlijk indiká pasobra mi ta semper dankbaar anto mi ta agradesido na Rody Welvaart eigenlijk a duna nos e oportunidat aki mirando ku en prinsipio Bendishoná tabata di bai pasa Eigenlijk na film festivalnan y ainda esaki ta e caso, pero nos haña e e e oportunidad pa bay estrena e pelicula aki awe nochi, cual ta mitad di ocho aya na Caribbean Cinemas na Sambil. Dus nos ta bay, bo ta bay haña bo cu dos pelicula local, un di Corsou, un di Boneiru, cual ta Kite Plan y tambe Bendiciona. Hopi bon. Master, pues awe por bai wak esei ta awe so of tin posibilidad pa wak mas dia tambe Sí, awe awe ta e estreno den Sambil y pa un luna sigui e ta bai pasa diariamente caminda hende nan por bini Sambil na Caribbean Cinemas anto nan por wak e film Kite Plan y tambe Bendiciona conhuntamente den un sala. Dus e ta keda un combinacion di dos pelicula cu ta cu ta bai pasa. Anto ku personanan por bini, tur e personanan ku ta biba na Kòrsou ku ta interesá den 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 filmashon, den sineastra, por bini i bin wak i sostené eigenlijk e industria aki di di pelíkula lokal. Tremendo. Señor Felida, Miriam, bosan ta bai tei na estreno awe nochi, pues públiko ku bini ta mira bosan tambe djaseka. Sigur ku si. Hopi bon, pasobra kon un tipi meet and greet, un style, no? Ta bai tin. Exacto, si. Master. Otro aktornan tambe ta bai tei? Esei nos no sa No, ta nan, sigur. sí, ta nan dos so. Na, bos nan dos so. Ok, bon, bon, bon. Zuiver. Pero esnan ku bin er e Caribbean Cinemas den oranan di avenochi mitar di ocho ta bai ser konosí ku Juni i Maya su aktornan. Den e kaso aki Miriam i tambe señor Felida ku ta forma parti di e tremendo Película kòrtiku, short film, Bendishoná. Pronto, Sandion, nos a komprendé ku tur bo pelíkulanan ta bai ta riba e plataforma di Cariflix tambe, pa komunidatnan rònt mundu por disfrutá di dje. Kon bo ta haña e parti kolaborativo aki? Sin a yama mi ta mi ta hopi agradesido na na Tele Curaçao i tambe full e team paso esaki eigenlijk ta eigenlijk e ta stimulá ami personalmente pero tambe alabes tur e personanan ku Tin bia tin difikultat pa wak e obranan ku nos a traha, e pelíkulanan ku nos a traha. Awor aki tin e oportunidat huntu ku Cariflex, e plataforma aki, kaminda mayoria di mi pelíkulanan ta bai subi riba Cariflex ku personanan por wak e pelíkulanan aki. Anto disfrutá eigenlijk di e obranan lokal ku nos ta traha. Anto un danki, anto agradesido na ful e team di Telecuraçao i Cariflex i tambe pa e oportunidat aki anto pa nos por a kolaborá asina aki. Pa personanan por presenciá na nan cas, riba nan iPad, laptop, telefon, pelicula local. Dus esey. Sí, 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 tremendo. Pero pa awo, awe nochi, televidente bo mester ta na Caribbean Cinemas mitar di ocho pa ser reconocí cu e actornan, pero tambe pa tuma nota di e pelicula Bendiciona. Dicon e televidente tin cu bin? Rosandro bisa. Dikon nan tin ku bin wak e kos aki? Ya, ami ta kere pasobra e ta un pelikula ku e ta e ta un pelikula ku tin hopi suspenso i drama, pero tambe tin hopi misterio, anto bo ta keda mientras bo ta bisa ta wak e pelikula bo ta keda manera oke kiko ta pasando, oh esaki no T'esaki, dus. Anto tin, Twists. sí, twist, juist. Bon. Anto, um, pero tambe tin hopi momentonan emocional, um, vooral e parti di e Juni ku su yu, Kiara, ke men, um, ja, ami lo, ami lo invita pa tur hende bin wak e. Fantástiko. Ami ta bisa, na promé lugá nos tin ku steun otro. Esei ta e yabi. Dus kosnan lokal nos tin ku yuda pa wak. Esei ta e yabi. Anto di mes ora bo ta pensa hopi kos den pelikula pero bo mester tei. Si, bo mester tei. Si. Esei ta konta. Pafó ta propaganda. Yes, bo mester tei bo ta mira ku nos nos di Nos di tera tambe por. Sí, claro, nos tin hopi talento, masha hopi talento mes. Anto di e forma aki nan ta keda exponé. Danki pa bin un rato cerca nos, danki pa ta un rato awe nochi tambe pa ser reconocí cu tur e fanaticonan di e pelicula, pasobra nos sa ke ta e fanatico na momento cu nan wak e. Exito cu tur trabao cu boso tin, actornan, anto Saint Dion, bo tambe, tur clase di exito y nos ta spera bo pronto na Corsou den studio tambe di Moro Bon Dia. Un placer! Sigur, sigur Tito. Ah, mi lo mi lo yega Kòrsou awe, dus mi tambe ta ei presente na e estreno, dus nos lo topa tur esnan ku lo lo ta ei presente, anto sigur mi lo wak un oportunidat pa mi ta ei den studio huntu huntu ku bosnan. Tremendo. Danki pa kombersá ku nos un ratu. Plaser. Danki. Danki. Nos a papia ku produktor, eskritor di e pelíkula Bendishoná Sandion Valentin huntu ku aktornan Miriam Kadura, e ta aktua komo Maya, Anto nos tin señor Victor Felida cu ta actua como Juni den e pelicula aki. Awenochi, mitar di ocho, Caribbean Cinemas. Y nan bo mester ta, ser reconoci cu nan, disfruta di nos talentonan local. Shonan, di e forma aki Moro Bon Dia ta yega su final pa awe djaweps dia diestres nos ta no, di augustus binti 26 ya caba. Danki p'e sintonia riba e meinta aki tambe. Mañan cu Dios su poder nos ta bay tin un otro un edicion pa comparti cu bo. Laga bo debidamente informa y set the tone pa bo mainta. Be good, comparti amor, nos ta topa. Ciao. Ciao.